Бусалба нах буй те кху чохь? Ткъа хаттар дара бусалба нах. Бусалба нах любое время бохуш бу хьан хаттал. Суна интересно ду-кх цхьа хӀума. И дуьне, аят чохь яздина, и чӀеран букъ тӀехь ду аьлла ду, и бусалба наха къобал хӀунда ца до те? Ца теша те, иштта АллахӀе далур ду аьлча? АллахӀах ца тешаш я Къуръанах ца тешаш, со тӀаьхьа ма ца кхуьу. ТӀехь яздина далахь, значит, иштта ду хьуна и. А и чӀара яа хӀума юуш буй, хи чохь буй, мичахь буй? ЧӀаран хи ма дезий? Хи ду, чӀара, массо а хӀума юуш бу, шайн чӀерий ю тӀекхоьхьуш, маликаш тӀекхоьхьуш, селёдкаш, хӀуманаш, массо а хӀума юуш. Стойки, латин йий хууш вуй хьо, стойки, тӀетаӀийнарг? Хазий стойка? Стойка хазий хьуна, и камера цхьаъ лато гӀерташ ву хьо, я тӀетаӀа ю хьо? Охьа, чохь вуй? Ассаламу алайкум. Алайкум салам. Муха ду хьал де? Парчал. Муха ду шун массанхьара кӀентий? Могуш-маьрша ду, пока. Бехк ма билла, хезаш ярий экран, хезаш ярий, гуш ярий? Стойка яцара хьуна, суна хьан тӀетаӀа мотт. Просто размытый яра. Хезий хьуна, со ваша цхьа кит буьйцуш вара кху цунах лаьцна ницкъ кхидӀа. Сура Нун чохь буьйцуш бу-кх, ас буьйцуш бац хьуна, со ваша. Сура Нун дуй чу чохь, чӀеран букъ тӀехь ду боху АллахӀо дуьне. Аса, бусалба нах, мила чӀара бу, ма ца хаьа, и толстолоб бу, сазан бу, вобла бу, и мила бу хаа дезаш бу сперва. Кит бу. Боккхонаг. Мила и косатка, кит какой, белый, чёрный китеш ма хуьлу уьш. И разобрать дийцу, тӀаккха но дийцу дийш ду. Эла, со ваша, муха хуьлу, и муха хуьлу ца хууш, и бусалба нахе хоьттуш ву-кх со, и АллахӀо бохучунах ца теша шу, я Къуръанах ца теша шу? ЧӀеран букъ тӀехь и цо ду бахахь, теша беза-кх уьш цунна. Ду, да, чӀара а болуш бу, хи чохь бу, я яа хӀума юуш бу, уьш шайга вопрос делча, ответаш хила ца деза бусалба нахе? Ну, чӀеран букъ тӀехь цигахь логика ю, чешуя держать ма дой, латта мел далахь зацепиться до космосехь, крутиться. Квадратный, квадратный. Цхьа кӀоргера хӀума хууш берш бу, цхьа кӀоргера, цхьа тӀехула хууш берш бу. Цхьа адам по-разному кхеташ хьал ма дай, цхьа серьёзно, хьо серьёзно луьйш ву, иштта яздина ду, цхьа дуй, ма. Дела возалора, сайгара со хӀума дийца ваьхьар вац, цхьанна динан. ХӀун сура ду бахара, хӀун аят ду? Пайхамаро дийцар ду, пайхамар дийцац. Ибн Ӏаббас. Пайхамар шича Ибн Ӏаббасера хьадогӀуш ду, пайхамаро хьадогӀуш ду. ЧӀеран букъ тӀехь ду аьлла. Сура Калам ду первый. Нун. Бохуш, дӀадолуш. Ма интересно, дора. Ва, дукха со цецвина со, во. Ва, интересно, дац. Кхин ду шуьга интересно уьш. Лоьхаг, Нилли Евфрат дац цигалара охьадогӀуш долу. Иза дона цхьа каламат дуй? Ду, ду. Антитеррор. Нилли, Тигри. Шу хӀинца цхьанний долчуьра, шу хоттур ду бохуш Ӏаш ма дара шу. Антитеррор, хезий хьо? Кабардинец бохуш. А? Буьйсте кхала. Дала веза марша. Марша Ӏойла дерриге. Антитеррор, и хӀун ду, и чӀарах лаьцна, иза муха хетар вара те? Иштта чӀеран букъ тӀехь ду аьлла ду-кх иштта. Дуьне чӀеран букъ тӀе диллина. Хи чу, хи ду доккху, масала. Йо, юкъе диллина иштта. Латта чӀара бу, цу чӀеран букъ тӀе охьадиллина ду-кх иштта дуьне. А, мега Девресхо чу ваьлла хьожа со. Хьажа, хьажа. Ца малх бац иза боху цигахь до, цхьа мутный источник чу буж. Буй, цхьа хи, горячий мутный источник. Иза хьажлане. Ор Сахих Бухари. 1145-й хьадис чохь. От Абу Хурайры, со слов посланника Аллаха, сказал: «С наступлением последней трети каждой ночи Всеблагой и Всевышний Господь наш нисходит к нижнему небу, говоря: кто станет обращаться ко мне с мольбами, чтобы я ответил ему? Кто станет просить меня о чём-нибудь, чтобы я даровал ему? Кто станет молить меня о прощении, чтобы я простил его?» То есть дуьне горга хилча треть ночи дуьнен тӀехь постоянно ю цхьана. Так, выходит, окху орбитехь летать деш хила веш ву и постоянно. Так, трон тӀера ваус боху, это как бы противоречит. Собар де, собар де. Трон тӀера охьа ца ваьш, лахахь дерг хезаш воцуш, хӀун дела ву? Обычный седьмой век, я бедуин. Трон, да, трон, трон. Обычный седьмой век, я бедуинчи болу кхетамехь волу дела ву-кх. Церан кхетаме хьаьжжина, цара кхоьллина вац, кхин хӀун дина? Вселенная бесконечная бохуш, Дела кхолларина ца туьйсура ца. Шайн хьекъал кхочуш волу Дела кхоьллина ца. Хаттар дала мегар дарий? Аса постоянно хиъна Ӏаш ву иза трон тӀехь, я агӀор ваьлла ву. Ну, хиъна Ӏаш ву. Алла реза. Шайна вер вуй те, иштта мегар вуй те? Трон удобный юй те? Не, суна цхьа хӀума интересно ду. И маликаш насиловать хӀун дан деш ду, и трон хьалаьцна латта дойтуш, постоянно къахьега дезаш. Цхьаъ насиловать ца вича, ца мега те? Восточный царь ма вуй, ну, тиран, который... Суна, шу дешо дала, суна хӀун дагадогӀу хаьий шуна? И церан цхьа полос, и столо до, вай обычно нохчаша стаг велча лело-кх карахь долу кешнаш дӀакхаччалц. ХӀокхеран дийна а волуш лелош, хӀокху дӀахьаьжча, иза тӀе а юьллий, и шайн иш бац, и беза нах, и тӀехь лайш бац, цара цхьанхьа вуьгуш хьавалош гиний шуна, хӀинца даже хӀинца съёмкаш тӀехь ю-кх Ӏарб махкахь. Цара иза, вай барам, иза единственный, велча вуьгу вай саг гехь дӀа. ХӀокхеран дийна беш тӀехь лелош ву, и цунах хьадаьлла-м дац те, маликаш лаьцна латтор? Долу хӀума. Нийса ду. Дехьа болчаьрга. Хаттар дала мегар. Учёнаш разделить дина, мнение ма дийца иштта хӀума. Разбирать дан дезаш ду иштта, прямо дийца мегаш дац шуна, бусулба динехь. Делахь тешаш. Делахь бац, Аллахь тешаш бац. Пайхамаро шадерг разобрать дина, охьадиллина ду-кх. Кхин хьан разбирать дан дезаш ду? Антитеррор. Цхьа дехар дан мегар дара шуьга? Дера мегар ду. Иштта цхьа до, цхьа кӀеда мерза ма хуьлу иштта до, цхьа оша дерг иштта до, цхьа ладуьгӀу дуьйна цхьа иштта цхьа кӀеда мерза дийцина, иштта цхьа ладугӀа мегар долуш, аша кхераво. Делахь, вай санна кӀеда мерза и дуьйцуш нах бо ма бац. Делахь, чу а бой нах. Сан лично къамел деш, дена, нанна шадерг дийца волавелча стаг. Ишам до, Дала шаьш нисбийр бара. Хаттар дала. Вайн дац, вайн хӀума бохуш-м дац, вай цхьаьна. Ас хаттар ло хьоьга, мила ву хаттар динарг, ас хаттар ло хьоьга. Мила вара иза, Джонни Депп мила вара? КӀеда мерза деза, кӀеда мерза деза боху. Со вацара. Со, абаде, со вал кӀеда мерза дийца. Хьалаьцча. Хьалаьцча. Дийцит оцу наха, хаттар дала гӀерташ ма вуй. Маршо, допустим, хьажа, допустим, Аллахий, цун маликаший, цун иблисший, цун помощникший, короче, цун гвардии, охрана, мел йолу, короче, цун свита. Хьо телевизор хьош Ӏаш ву хьайн чохь, зал чохь. Ког-куг тӀе а биллина. Хьайн чай могуш. Ду ваха бисина-кх уьш хьайн чохь массо а. Какова твоя реакция? Ой, чай ма вар ду-кх ваха, хӀун дийр ду? Кхуьйрар вуй цара? Дера кхуьйрар вац, со волчу хьошо баьхкина, любой таган чай ма вар ду, да, ма вар. Всё, тӀаккха, всё, тӀаккха вопрос исчерпан. А, тӀаккха вай хӀун дуьйцуш Ӏаш ду вай, кхузахь вообще, тӀаккха вообще вай гулла дерг хӀун дуьйцуш Ӏаш ду? Ша мел дерг хӀара дин ду, и дин мел хӀума дуй, и кхийрар ду шуна. И кхийрар, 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 кхийрар. Роберт, велари хьо? А, вал, а, вал, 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 вал. А, вал, вал, со ваьлча хьалатийр аса, вал. ХӀара цхьа сиха дӀайолуш ю, Максим Шевченко лаьцна. ТӀенийса велча просто разбирать деш материал сиха гойтур яра шуна. Добрый вечер, Михаил. Как вы относитесь к Максиму Шевченко? Что вы о нём думаете? Максим Шевченко умный еврейский мужчина, нашёл свою нишу, зарабатывает на том, что сделал себе имя как адвокат исламской цивилизации, палестинцев, Хамаса, кавказских народов в России. Он минимум наполовину еврей, зарабатывает как может. То, что он говорит, то, во что он верит, это совершенно разные вещи. Пробовал себя он в разных амплуа, его образование совершенно не историческое, никоим образом он не политолог. Он делает то, что умеет, он работает на тех, кто ему платит. Это ничем не отличается от адвоката. Иногда адвокат защищает какого-нибудь преступника и говорит в суде: «Это не преступник, это хороший человек». А вот хороший человек, вот он преступник, оправдывает террористов, потому что есть те, кто платит. Вот то, что он делает, его не надо ненавидеть. Он вызывает омерзение у честных людей, у людей, которых болит душа за правду. Такой у него хлеб. Умный еврейский мальчик, который нашёл себе такое пропитание. Нах чохь волчуьра хаттар дала мегар дарий? Мегар ду, мегар ду. А, хьо чохь воцуш шена хӀорга деллира аса хаттар, жоп ца карийра суна. Хьайн вариант елахь, цуьнан хьайна хетачу кепара ала. ХӀинца ала дашна, хьа, ма дуьххьара дуьйна дӀаволу ас. Пайхамаршка вахьйи динарг Джабраил малик ду боху. Хьуна хеза хир ду, суна чул дика хууш хир ду хьуна и хеза. Ду боху-кх и. Вахьйу динарг АллахӀ, ну, посредник, ба? ХӀаъ, да, да, да. ХӀаъ, эцу тӀера иштта цхьа, сан генаро ду сан хаттар, хӀунда аьлча донести дан, ас иштта ца хаьттича, со кхетар вац, цундела хаттар дехалан бехк ма билла, иштта, эцу тӀера дӀадуллуш ду сайн. ТӀаккха ала дашна, хӀинца хӀара хӀоцам дусур-м дацара. Ну, доса а доссана, Джабраил малик хьан вахьа а доссана, хьоьга дин тӀелаца аьлча, хьуна хӀун дагадогӀур дара? ТӀелоцур дара ахь? Или тӀелоцуш хилчий, примерно, и шайгге харцо тӀекхоьллина хилла-кх аьлла, иштта дага а догӀур дарий хьуна? Ну, иза хьоьга санна массаьрга а ду и хаттар. Сайн цу Джабраил малик ду аьлла. Ну, боьрша стаг ву цунна тӀевеанарг цунна. Цхьа малик ца деана, цо ша боху малик. Адамийн сибат бен ган йиш йолуш дац. Ша ма-дарра малик гича хӀун яа динарг. Къематде тӀедеача бен гур долуш дац ша ма-дарра малик. Ша цунна тӀевеанарг боьрша стаг ву, сан боьрша стаг тӀе а веана, со хӀун яа динарг. АллахӀера, Делера, хӀара шадерг кхоьллинчуьнгара веана ву, хьо хӀара-хӀара дан дезаш ву аьлча, ас тӀелоцур дацара де те, ас хьан еанарг куй хьан гайтал тӀе а эр дара. ХӀаъ, яц, цо еанарг куй хьан еша еш, дӀавала хӀара хьайн гӀурт эций, дӀавала тӀе таӀе кхузара эр дара. Нагахь санна цо хьан деана долу хӀума цхьа цӀена долуш, бух болуш долуш, далил, доказательство, бала бух болуш и Делера хилар цхьа хӀума хилча, тӀаккха тӀелоцур дара. ХӀинца ала дашна, и шайн тӀемашций шайн хила ма-деззара, шайн буьрсаллица охьа а доьссина хьоьга кӀеда-мерза олу цо, ахь и бусалба дин тӀеэца деза аьлла. ТӀаккха и пайхамар бакъ пайхамар хилла, хьуна цунах лаьцна мел хезнарг харцо хилла аьлча, тӀаккха тӀелоцур дарий ахь, хӀунда аьлча и шайн билгалонаш цийна охьа доьссина хилча. Вай билгалонаш аса бахьана бу, бух хилча, любой бух болу хӀуманна тӀаьхьа дезаш нах ду-кх вай. Со ма бухана тӀаьхьа везаш хьакхаьчна ву со хӀокху метте, хӀунда аьлча бух хьабаллине, хӀара дег дуьне тӀе адам Ӏункара гӀуттуш далахь а, аса тӀелоцур дац и, хӀунда аьлча со бакъдолу хӀуманна новкъа тӀехь ву. Бакъ дуй, хӀара дег дуьне дуьхьал далахь, со цунна тӀаьхьа гӀоьттина, сайн са охьадуьллур долуш араваьлла ву. Ну, иштта сайн нутро ю-кх сан, иштта адам ду-кх со. Ас дуьххьара цхьа жима нийса хаьттара. И шайн тӀемашций, шайн буьрсаллиций и эхартахь гур ду бохуш дерг хьуна дуьненахь, даже эцу пайхамарна гина доцучу кепара шайн маликийн суьртехь, шайн тӀемашций, шайн буьрсаллиций доьссина хьайна гича, и тайпа инзаре хӀума хьуна цкъа а гина доцуш, но и бакъала Делера хилар билгалонашций доьссина хилча, тӀаккха тӀелоцур дарий ахь? Суна иштта да ца оьшу и суна. Суна цхьа а цунна буьрсалш ца оьшу, суна ша ма-дарра и ган а ца оьшу. Со хьа а деана, соьга хьадеш долу къамел а, со къамеле царна цо эшича а, бакъдерг хьан гуча а доккхуш, бакъдерг тӀе а доккхуш, цо къамеле со эшича тоьар дара суна, цо бух хьагайташ къамеле царна. ХӀунда аьлча сан корта бу, со коьртаца ойла еш саг ву. Со цхьа обезьяна дац, вай цхьа тӀемийн бутт юкъа боькъуш, цхьа море дӀасабохуьйтуш, цхьа и билгалонаш оьшуш саг вац со. Хьекъалца болх беш саг ву со, хьекъалца царна. Цо хьа а веана, хаза хьажал, хӀара-хӀара дуй, иза-иза дуй, иштта-иштта дуй, вот Деле бакъдерг ду кхунна. Ахь дуьйцуш дерг хьан кортица а, хьан хьекъаллица а кхоьллина волу Дала иштта хьан хьекъало бохург чу кагдеш, хьуна дуьхьал даийтина бакъдерг ду кхунна аьлла, къамеле царна а тоьаш ду-кх суна. ТӀаккха цу иштта хьуна тоьшалла дичи хьуна дагадогӀур дарий, хӀинца эцу пайхамарна мел кхоьллина йолу харцо хьан, харцо кхоьллина хилла-кх, тӀеяздина хилла аьлла дагадогӀур дарий хьуна тӀаккха? Хьан кхоьллина, Ӏарбаша кхоьллиний? Пайхамаран тӀе, пайхамар, типа, бусалба дин дахьаш. Бусалба дин бакъ ду аьлла деъча боху ахь? ХӀаъ, пайхамарех хаза лаьцна хӀуманаш дуккха дан ма дай. И ша дерриге хазалла бакъ ду хьуна, и тӀекхоьллина йолу харцо хьуна мел хезнарг, и харц ду хьуна аьлла. Иза ша хилла ма ву хаза. ХӀаъ, и цхьана агӀо дохуш къамел дац и. ХӀунда аьлча цхьа а хӀума тӀекхолла цига вариант яц, ша дерриге дин хьадаийтина, дин защитить дийр ду, хьадеана дин ду иза. Ну, абсурдный хӀума ду ахь бохург цхьа. Хаза дерг кхунехь динарг пайхамаре, Делера ду, кхидӀа хаза доцург цунна тӀекхоьллина ду бохург иза цхьа. Ну, пал бу ахь буьйцург. Теша тоху яц хьуна накъост. Дин дин ду, Къуръан Къуръан ду, Къуръан Къуръан ду, дин дин ду. Если оцу Къуръан чохь цхьаъ лартӀахь хӀума даций, иза туалет чу кхоссабе кхин пайденна дац. Цхьаъ тоьаш ду цигахь лартӀахь доцург. Цундела хӀан лартӀахь доцург тӀетоьхна ма дуй цига. Суна оьшуш вац ша даийтина долу дош лар ца делла волу Дела. Всё, дӀаделла-кх. Идёт он к чёртовой матери со своим Кораном. Я даже разбираться там не буду, тӀекхоьллиний, ца кхоьллиний. 1400 лет назад цхьа шарахь шозза догӀа деъча бен луьйчуш воцуш волу, цхьа мотт бийца хууш воцуш волу, шен хьалхе дола далуш воцуш волу, цхьа къотӀайна хьайна, хьанах хьаяьлла ца хууш, цхьа саг харжа а хаьржина, хьо бедуинаш юкъахь. Перевод ца йолуш, нохчийн матте а ца даккхалуш, кхечу матте а ца даккхалуш, церан оцу бахкабелла болу маттахь цхьа тептар а даийтина, юха цу тӀехула тӀе и шен тептар сохранить ца делла волу Дела, он мне нахрен не нужен. Всё. Дала тептар доуьйтуш хилча, цо цхьанний доуьйтур дац и. ХӀунда аьлча Мухьаммад самый любимый ву, Мухьаммадан цӀе тлон тӀехь дӀаяздина ю. Шена цхьана метте а олий олуш там бацахь, и Мухьаммад цуьнца Ӏавеш хиллера, кхин со а ца кхуллуш. Со какого хрена кхоьллина цо? Цунна ба? Робот. ю со цунна там бай, цунна игру, игра чохь хӀума хӀетта кхоьллина. Цунна царна ши Ӏавеша лекхи. Дела, Дала вай кхоьллина волу бакъ волу Дела. Цо тептар доуьйтуш хилахьарий, цо хӀора къоман билггал къаьстина долуш, цхьа бида хьажа йогӀу хӀумаш ю, мажош йина, чалманаш техкина, любой хӀума деш, хьуьлу педофилаш юй, бераш царна лелаш гучуйуьлуш, цхьа оьздангалла йоцуш, кисан ахча таӀӀинчу агӀор, шайн шарӀ суд дуста а дуьсташ, хьукам деш дац, ахча кисан таӀӀинчун агӀор. Цаьрга хьуна суна дин довза дезаш, хӀара боккханиг тоьлар ма бац Дала. Дала доуьйтуш хилча, хӀора къоман тӀе муьлхха саг хьаэцна, хьажал, кӀант. ХӀара ас Делера даийтина ду нохчашна, нохчийн маттахь. Хьажал, ламаз дийр ду ахь, хӀара дийр ду ахь, иза дийр ду ахь, вониг дийр дац ахь, диканиг дийр ду ахь. Всё. Ламаз Къуръан чохь ма деза, со деза тӀаккха, Къуръан чохь ма деза, ламаз. Японцаш хуьлу, индусаш хуьлу уьш. Всё, массарна цхьацца дӀасадаийтина цо письмо, перевод йина ша, тахана Google Translator чохь перевод йо цхьа письмо на все языки мира. И способность йоцуш волу Дела, какой он Дела? Потом его тысячи споров, тысячи сект, убийства друг друга, шииташ хӀорш бойуш, сунниташ хӀорш бойуш, коьртош дохуш, арш хьоьхуш. Зачем этот безбардак устраивать вообще? Дала и дийр дацара. Дала цхьанний ца даийтина тептар. Дала доуьйтуш хилахьарий, массарна доуьйтур дара иза. И Дала тептар даийтина, Дала шайга даийтина тептар ду. Дала хӀун боху шена хаьа, велча хӀун хир ду шена хаьа аьлла. Шен хьалхений, шен гайний там бан юкъабевлла нах Ӏарбоша, жуьгташа юкъахь бен бац кху дуьнен чохь. Другим это в голову не пришло. Юха цу тӀехула тӀе и шайн бида хьожа йогӀуш долу, мел долу и декъаза хӀумаш Далла тӀе а яьрзина цара. Юха и шаьш тӀеяьрзина долу Даллан и мел долу хьожа йогӀуш долу хӀума, вай санна цӀена болу нах, кхин кхечу къаьмнаш шайн гӀиллакх-гӀуллакх долуш Ӏаш болу. Цара и шайн бида хьожа йогӀу хӀума тӀе ца лоцура бохуш, церан зударий а бойуш, церан зударий изнасиловать бан а магадеш шайна, цара хӀокхунна хьожа йогӀу пустыня юкъера хьаеана йолу хӀума, и хӀума тӀе ца лоцу бохуш, дац, хьо хӀунда яц тхо санна бида хьожа йогӀуш бохуш. Вот хьуна ца лаьа тхан тхайн хӀума до а тӀайша, хӀан-хӀа, хьо оха хӀинца ю, хьан зуда оха дӀаюьгур ю тхайн гӀамарш юкъе по кругу йой. Какой Дела вообще? СовгӀат ду бари Аллахо луш. Представь, да? Вообще Дела мичахь ву цигахь? Вообще Дела ван вац цига, если Дела валахь, шайтӀа ду цигахь дерг. Если вай ислам дин цига вообще дуьйцуш дуй, как-то признавать деш, цхьа тӀеяьзиний, хӀара диний, важа диний бохуш. ШайтӀа ду-кх оцу стагица связи даьлларг. ШайтӀа ду-кх цунна вахью динарг. ШайтӀа ду-кх ислам дин бохуш долу и бида язйинарг. Кхин цхьанна а цига хӀума хуьлийла да, дац вообще. Бехк ма билла иштта аларна. Пхьармат, Аллах хила, шайтӀа адамашка цхьаьнниг дистхила ма дац, и вай пайхамар вай, ша вистхила бохуш. Иштта и аьлларг, и кхета дезаш ду вай. Аллах реза хуьлда хьуна, Шаваш. Вай пайхамар вац иза. Цхьа пайхамар вай. Вай пайхамар вац. Кхин цхьа хӀума хатта мегар дарий, со ца кхеташ цхьа хӀума дара. Цхьанна хӀуманах тхан кхеташ вообще вац. 2 сахьт эфир елла кхунна. 2 сахьтехь ца кхетта, хӀинца кхетар ву. Собар де, маршо, хаттийтан цунга, собар де, юкъа ца кхистуш. Сабар де, ицца хьалхо и бехк баьккхинарг мила вара, ас аккуратно хаьттинчунна. Хьо со варим, халиф, халиф ву, халиф ву. Ой, хьажал ца. Иза со селхана дика ладоьгӀуш Ӏира со. Суна хьанна аьлла ца, муха аьлла ца. ХӀинца, Нарт, ахьа дика ладогӀалахь хӀинца, хӀинца вай нохчалла тӀедаьккхича, боху ас. Хьо хӀун нохчалла юьйцуш ву соьга, а? Хьажал, уггар хьалха сан хьоьга хӀинца хаттар ду хьуна, хьоьга а, шуьга массаьрга а. Соьга деш ду я хаттар, хьо массаьрга ца олу, массаьрга ду-кх, массаьрга ду-кх. Хьо соьга вистхуьлуш ву аьлла, Маршо, хьайн Делан пайхамар дуьхьа собар де, дӀавала веш вара со, и так отвлекаться веш, хан йо и та эран. Собар де, со дӀаволун тӀаккха вистхир ву. Массаьрга а хаттарш дан ца оьшу хьоьга, массара а кху чохь жоп лур дац цунна. Кху чохь перекличка еш, первый, второй, третий рассчитаться бохуш. Хьо соьга коьртачу вац, соьга хаттар ло, жоп лур ду. Вот хӀинца хьоьга хотту аса. Вай цхьа нохчалла нагахь санна кхидерг вай хьехош далахь, вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ дуьйцуш далахь. Букъа тӀехьа даьккхина долу уьрсан хӀун эр дара ахь? Нохчалла дуй? ХӀун дина? Дуй и нохчалла? Суна борша доцу ма хета, букъа тӀехьа даьккхина долу урс. Нохчалла дуй? Букъа тӀехьа даьккхина урс боху ду. Хьун букъа тӀехьа хьун даьккхина урс дай, хьун теш баьхкина хьал даьккхина долу урс дай, хьун букъа тӀехьа тӀетоха даьккхина долу урс. Хьо Франция даг дуьйцу? Франция даг дуьйцу? ХӀа, хӀа, сабар де, кхин теманаш юкъа ма яха, сабар де цкъа, син-синца ала деза. Кхин теманаш, и хӀун дара да, и хӀун дара да? Не, ас, Елла, пайхамар де, де маршо, собар. Собар де, вай. Букъа тӀехьа урс даьккхина боху, хӀун ду ца кхета со. Объяснить. Хьуна теш бехк бан да, хьуна тоха дагахь даьккхина долу урс дай, хьуна хаа а ца хаьаш, хьал даьккхина долу урс. Хьуна и нохчалла хетий, примерно? Ну, масала, хьо мила ву хьаьжжина, хьоьца мила ву хьаьжжина? Отталкиваться надо от ситуации. Суна хьалха мух, хьалхара ван нохчо, масала, къабарг Зелам хуй, къабарг Зелам ху хьуй, за километр вахуй. Генерал вуй, мис хьа вазити, оцу хьа юкъе полковникан, подполковникан шен керта Ӏаш ша. Оцу хьа юкъе туху вуьш хилла-кх цо. Цхьа юьхь дуьхьал воцуш. ХӀунда? Потому что цу тӀе охрана ю. И тӀе ницкъ болуш ву, и генахь ву, цунна тӀекхача чекхвалур вац, и вуьйр ву. Цундела генара тухуш хилла-кх цо. Отталкиваться надо от ситуации. Оцунах кхетара со. Но, масала, Францехь хилларг санна, иштта цхьа а герз хӀума йоцуш, цхьа а ницкъ болуш воцуш, цхьа а охрана йоцуш, цхьа а генерал воцуш, иштта цхьа простой учитель вуй, воцуш волуш. Бусалба стаг ву, тӀехьаш тӀе а кхетий, корта бохкуш. Вот и хӀума, да, и цхьа нохчалла яц, къотӀайна хӀума поступок ю-кх. Со хьоьга и алийта волуш вацара. Хьалха вай цхьа алийта волуш, иштта дуй, да, и нохчалла, и нохчалла со хӀун ала волуш ву, хьуна хаа ма ца ас ала ца. И нохчалла придерживаться деш вуй хьо? Цкъа соьга алийта, тӀаккха хӀун ду хьуна? Хьо сан меттана дуьйцуш ма ву хьо. За всё хорошее против всего плохого, но почему-то я мусульманином ещё хочу побыть, бохуш ву. На двух стульях хочу я сидеть. Цундела Ӏадвита, собар де. Сан меттана ца волуш, соьга алийта. Цхьа истори ю а дари. Цхьа шен да вийнарг боху хац суна, цуьнан бекхам бан дагахь араваьллачунахьа, и цхьа лам тӀехь цхьа кара а вина, цуьнан дуьхьал дӀахӀоьттинчун, цуьнан и лазийна а гича, цуьнан карахь тур ца хилчи, и цхьа дӀахеца ца бохуш, цхьа истори ю а, цхьа промежуток яра-кх, и масийттаза хаза а хезна суна. И Ӏадвитина боху цо, и вен ца вуьйш. ХӀунда аьлча и нохчаллица догӀуш доцу кӀело, ткъа букъа тӀехьа даьккхина долу урс а иза нохчалла дац боху. Суна хезнарг, дукха хенахь дуьйна дӀа, иштта хезна суна. Суна а ца хетий, Ӏаш шайца ницкъана цхьатерра волуш волу стагана ван оцу букъа тӀехь урс даьккхина. Цуьнан хила зе доцуш, ван цуьнан урс тохар, тур тохар, суна и тамаш ца хетта, нохчалла ца хета суна. Хьал олуш долу дешнаш дац тӀаьхьушлера. Иза нохчалла ца хета суна. Шуна муха хета хаьа суна. Шуна муха хета иштта? Букъа тӀехь. Дела да, хьо хӀун ала гӀерта, дарья? Со хӀун ала волуш ву, ас хӀинца олу хьуна. Селхана со дуьйцучу Ӏачана со дика кхета а ца кхетира, но со чу волуш, ара волуш, цхьа промежуток нисъеллера суна. И Ганнибал ву хац суна, мила ву хац суна, вайна юкъахь къаьсттина воккха волуш ву кхин хенна. Цо аьллачунах со дика ца кхийтара со. И цхьа луьйш вара, и цхьа газа элира цо, юха кхуно тӀехь записашка ладугӀучу. Ас Ганнибала, ас жоп ло, Ганнибалас ала дезачунах бен газа эр дац хьуна ша вала а волуш. Ас боху, и цо аьлла, и мила аьлла газа ю. Хьажал. Шайн Дела даш собар де, маршо собар де, Дела дахь собар де. Сарда, ас нартиг къастайтта, эца более шох массарла мышление гӀоле ю цуьнан, суна хаьа. Аса дош, гӀо дош ала, цӀенга царас. Но эцу чохь вай аккуратно обсуждать деш, со вистхила мегар дарий бохуша, иштта вистхуьлуш хьаш вара со. Аша соьга хаьттинчунна иштта хуьлу, вуьшта хуьлу олуша, ас цхьаьллиг цхьа да оьгӀазвахийтина вац оцу чохь. Аккуратно вистхилла. Ну, делахь аса цӀеллиг цӀа сайн юьхь дуьхьал гуш воцучунна, суна цӀеллиг цӀа ца лиъна. Цунна гӀо дош ала, со куьг тӀекхочухь вацахь, со мел оьгӀазвахана валахь, ас сдерживаться дина. Ну, суна чӀогӀа осалам хета, букъа тӀехьа олуш верг, шен куьг тӀекхача йиш йоцуш олуш верг. Суна хьуна хӀинца, хьо луьйш волу, хьо халиф мила ву хаьа суна. Хьан верза, хьо Ганнибал мичахь, сабар де, хьо Ганнибал мичахь ву хаа лууш ву, вай хьоьх кхетта, хьо информаци еш вуй, хьан ерзал, хьан ерза, дотах, ас хьо мичахь ву. Это, Ганнибал метта, со хаьа. Хьо хуьй, Ганнибал мичахь ву алийта лууш ву, хьо тотах, вай Ӏовдал ду моьтту хьуна. А? Хьуна тхо Ӏовдал хета. Со вахаяхь, ас хьоьга цхьа меттиг йойту хьуна, суна тӀе вогӀу йо. Хьо чохь. Суна тӀе вогӀу йо. Суна тӀе вогӀу. Ганнибал, ма ала ахь цхьа хӀума тӀе. Хьо суна тӀе вогӀу йо. Со лечкъош вац, со-м Ӏедална мича ву, хӀун ду, мила ду хууш ду. Аха. Сабар де. Сабар де, хьо мила ву хаийтахь суна, сурт даийта суна, хьо мила ву хаийта пичча ца буттуш дуй? Хьо мила ву хаийтахь суна? Сабар делахь, сабар делахь. ХӀинца уггаре хазачу даьлла хӀара. Со вистхилийталахьане, хьо чохь кхин верг волуш. Ас сайга гӀо дош ала, хьуна мичахь меттиг меттанаш? Ас хьуна цхьа таг хир ву моьттуш волу хьо, иштта ца хуьлу таг. Хьо таг хила везаш волу хьуна. Хьо нохчалла, хьо нохчалла, хьажалахьане. Суна кхаьчча хила везаш, суна тӀе кхаьччи таг хила везаш ву, кхетий? Суна тӀе кхаьччи таг хила лела везаш ву хьо. Хьо суна тӀе кхаьчча таг хила хьо дӀагӀур вац хьо, хьо моттаг дуй? Хьо суна тӀе кхаьччи таг хуьлу, хьо таг хила дӀагӀур, суна тӀе кхаьчча хьо таг хуьлуьйтур вац хьо. Кхетий? Аса ямартло мира, один на один соьца ас кхоъ ве вечи суна разница хир яц шуна. Кхетий? Ахьа чохь къамелаш дан оьшуш дац хьуна. Ца цӀераш йохуш. Ас диннарг дехьа цӀа, таг хилахь ас диннарг дан, дуй? Ас диннарг дан, ас диннарг ала, таг хилахь цӀа дуьхьа, дуй? Суна тӀехь таг хила ца гӀерташ, дуй? Ветеран, хьо воккха таг ма ву, хьоьца один на один хӀунда волуш ву, нохчий дац хьо. Вообще любой цхьа проблема. Соьга олуьйтий аша? Соьга олуьйтий аша? Олуш ву-кх тахана, цӀела ден олуш ву, аьлла волуш вац хьо. ХӀун боху ахь? Аса хӀокху чохь цхьанне дена и ала, кхин ала, аса хӀокху чохь цхьанне аьлла гӀо дош дацара, кхидерг дацара. Суна нисте во суна, ала луучо бен олуш дац гӀониг. Но суна и мича докъана олуш ду, со хууш вац со. И ветеранца аьлла суна ала даш да. Хьажалахь. Ас хӀуьнан ала меттиг битина бац. Цо сайн аьллачарна суна кхин галдаьлларг алало суна. Хьуна алало, мила ву хьо, халиф мила ву, суна алало, любойчунна алало. Хьуна догӀуш дац, хьуна сагатта шу ма дац, хьуна догӀуш дац, хьуна эза юкъа вац, хьо вац, ахь хӀун сагатдо? Суна хьо вевзаш вац, хьо мила ву ца хаьа, хьан цӀе ца хаьа. Гина вац ахь хӀунца, ас газ, газ ю аьлла, хьо нохчан дуьхьал яьлла лелаш йолу газ ю аьлла, ас ахь соьга ма ала бах. Хьо юкъа вац, ахь хӀун сагатдо эс цунна? Кхетахь? Ахь хӀун сагатдо? Ахь са, ро цунах, со примере валийна ма долдий и долу, аьлла гӀо дош ца хилча. Хьо хӀун дозалла ду моьттуш ву, со хьайн куьг тӀе кхоччохь ца хилча, лекха дерг ца, аса-м ца аьлла, цӀиллиг цкъа цхьанне дена гӀо дош. Ала, хьажалахь, юьхь дуьхьал наг санна хьан куьг тӀе кхоччохь вацахь, цӀиллиг цкъа ахьа, ле аса вай цхьамме дас гӀо дош ма ву. Юха дӀадоладелла, юьхь дуьхьал ли, важи ли. ХӀара канал, цу, шу вовша, и доцахь, сабар де, вида, шу стрелка назначать, да, и шу да вовша. Яла, хьо чуьра админаш мичахь бу кхеташ вац со, вообще админаш бац. ДӀаволи, дӀаволи. Встретили, так, мушкетёры вперёд, бо. Хац, суна хӀокхунца вообще интерес яц, хӀара мила ву ца хаьа. ХӀара гина вац суна. Вообще. Иза тахана дина долу къамел иза ца кхетта, цунна ша вистхила ваьлла, юха хьо вистхуьлуш хенахь, ахь цу юкъахь мел дийца стаг шена тӀелаьцна цо. Да, нийса бахьана, Фармах, Охьа мотт бетташ вац, халкъан дуьхьал вац, ахь. Ветерано ша бохург, иштта къамел юкъахь шен дӀаваханчахьана, хӀора дийнахь кху чу оьхуш болу наха цара дуьйцуш долу хӀумаш хьан дуьйцуш, цара хьан олуш долу хӀума хьан олуш, юха цунна дуьхьал ша олург олуш, иштта къамел дина ветерано. И хьайна тӀелаьцна, и таг вуй, ваций, юьхь дуьхьал дуй, нохчалла юй, яций, короче, не знаю. Окху группе чохь и хӀума обсуждать ма дай, шайн лаахь лички гӀой, шайн вовшах деттало, шайн дойнаш де, шайн лета а лета, вовшийн дай а дай шайн лаахь. Дальше по теме хаттар ду я? Ну, ас тӀаккха хьажалахь, ас наг санна и мотт беттачарна и догӀуш ду бохуш далахь, Кхин а, хьайца, нохчалла бохуш, дуьхьал ваьллачунна, цкъа алита хӀума дац, цкъа хӀума дац алита цкъа, нохчалла дуьхьал волчунна и дохуш ду бохуш, да, ас цуьнга хӀума ца боху. Ну, сан цӀе яьккхина аьлча, со реза вац. Иза суна сайга юьхь дуьхьал аьлла суна. Но дала хьан цӀе ца яьккхина цо, именно, хьо мила ву ца хаьа цунна луьйш верг. Хьан цӀе ца яьккхина, ветеран. Цунна хӀинца а ца хаьа хьан цӀе. ТӀаккха са бала болуш хӀума дац. Хьо некъ ницвелча тера ду хьо цу категори, хьо. ХӀа, са бала бац хьуна, ас айса делахь шуна тӀетовхӀуннаг санна мотт бечарна луьйш ву дуй шу? Дика ду, гӀоза лелла боху ас шу. ТӀаккха нохчалла дӀаяккха гӀерташ волчунна луьйш дуй шу? Шайн ма ле. Мотт беш берш деш ду хьо. ХӀа, ас мотт беччунна шу луьйш дуй? ГӀоза лелла ас шу. ДӀавала, паргӀат вистхуьлуш вари, вай собар де. Шу царна, аша царна бахьа, ас хӀумма а ца боху, суна и хьакъ луш дац. Но аша сан цӀе яьккхина олуш хилча, и тӀаккха нийса ца хуьлу. Хьан цӀе кху чохь яздина яц, ваша, хьан цӀе ца хаьа царна, хьо хӀун дуьйцуш ву, хьо гӀадда амал дайина, тахана шина сахьтехь иштта хьайбеана дӀавахана ву хьо, хьайга делла цхьана хаттарна жоп ца делла ахь, хьайна делла ответах ваша а ца ваьш хьо, ахь хӀун де боху? Ара, ас и долийча, и ас масийтта со перебивать ве аш, ас делчун. Но хӀинца ара, хӀинца вот и нарт бохучо цуьнан ответ делли цуьнан. Иштта цо санна и ответ, со ответ лоьхуш вара шуьгара. Ну, шуна ца хиира цунах дерг ала. Муха ца хилар хьуна? Хьо ца вешара ала, оха делла ответа. Хьуна эла веза. ПхьарматтахӀ хьайна эла веш вуй ахь? Хьайна эла а вай, хьайн лахь цунна ламаш дехьа, ракам латтахь цунна. И пхьарматт тхуна авторитет вац. Цо дуьйцуш долу бакъдерг ду тхуна авторитет. Кхетий хьо? Тхо цу бакъдолчунна тӀехуьтту. Шу лай амал дӀаяккха хьан и тупой башка чуьра. Кхетий хьо? ЦӀеллиг цкъа цхьанне ден подчиняться дина ма вац со, иза ахь дуьйцуш дерг пал хета суна. Со марш гӀойла, марш гӀойла хьо, давай, хьайн новкъа вала, запаре жина, хӀун де доху, хьан йош, и хьан жи хӀун юьйцу ца ву, сан хӀума чуьйцу. КӀордина, массарна чекхваьлла. Павлин, павлин бохуш понятие йоьзу шуна. И павлинит деш ву дукха гинза, хьайн гойра те хьуна лелорг. Хьо оццул важный персона ю хьо, цкъа лол олий чу вогӀу, кож олий чу вогӀу, хьан цӀе мича а ю, хьо мила ву вообще вогӀу? И бутта везаг или головкаш ю. Ца, тахана говорили, чекхйолуш ам яц со кхуьнан. Честь анонима защищать деш. Валла. Цо ша мича запись тӀехь ладоьгӀна бара, къамеле, кху чуьра запись шу цхьана. Со тӀаьхьа вац, вер эвла долчу. Лоьрашан тӀе везар иза-м. Тахана дукха хенахь дина Джабраил малик хоьттуш, гӀатта мал де, ас цундела. Шун гиний бохуш иза. Гаври, тахана чекхйолуш яц со кхуьнан. Хьо кхунна шен бен бала бац со кхунна. Вай къам дуьйцу, къам юкъе ледарумаш юьйцу, хьо кхунна шен бен бала бац. ХӀара вайна юкъе вен таг хила гӀерташ ву хӀара, кхетий шу? ХӀара таг хила гӀерташ ву кху чу вен. Хьо тхуна тӀекхаччале таг хила лела везаш ма ву, хӀокху хила везаш вац. Тхуна тӀекхаччале таг хила лела везаш ву. Хьуна хьо муха лела хьажан цкъа? Тхуна тӀехь таг хила ма гӀерта. Соблюдайся, цхьа аят деш нах ма баро, чо цхьа аят деш хӀума схьа вац. О, бух. Хьуна уже гӀайра. Запарить, запарить, уже пол, я думаю, так вот, хьай вахш, цхьа палбийча, куш, хуьйцу ца, ца. Вист ца хилийта, бо, 2 сахьт эфир тахана со теш волуш, 2 сахьтехь просто хьо чохь хӀун дуьйцу а хаьа. Цхьа хеттар ло, жоп делча цунах вешаш вац, шега хаттар дича цунна жоп ца луш, полчаса цхьа болто ло, ва нехан нерваш ма яц, ваша, хьоьца гӀиллакх лаьцна, хьоьца гӀиллакх лаьцна, хьоьца Дела цхьана хӀуманах галваьлла хир ву, иштта Ӏехина нах бу бо, тхо къам самадаккха гӀерташ деш ву, хьо кхета вообще дагахь вац, хьо нехан хан йоьуш ву. Маст ма яц нахана хьуна хан яй. Халиф, хӀокху чохь Без оскорбления объясняться дези, массо а на честь, достоинство задеваться я что, нормально. Честь хила еза, задеть де цкъа хила еза, мичахь ю? Халиф, Халиф, суна дагадеана. Собардеш, собардеш, собардеш. Гаврилех лаьцна, Альберт, Гаврилех лаьцна цхьаъ дийцийтахьа соьга кхин цхьаъ. Гаврила шёл кудрявым лесом, бамбук Гаврила порубал. Вот реально можно встать и напрямую сказать: «Боже милостивый, Аллах, там, значит, прости меня». А у нас надо как? Надо пойти в церковь, поститься сначала, потом встать перед батюшкой, обязательно все рассказать ему про свои грехи, чтобы он в ЧК доложил. А после этого, значит, он тебе положит руку и скажет: «Отпускаю, сынок, иди». А сам пошёл куда надо. Было и есть до сих пор. Более того, это ладно, ритуальная часть, а вот с точки зрения триединства материи, информации и меры, даже это противоречит самим божеским откровениям, данным, значит, в том числе и в Библии. Когда все мы творение Бога, и все мы под Богом ходим, а почему-то по нашим ритуалам мы вот эту вещь должны делать только так. Аллаху акбар. Ну, ветеран, кхин хӀума лууш вара аьлла ца хета суна. Хьан даннеш шу, ветеран. Абарде цхьа ма ца, ветеран, алита, пурба дац хьуна цуьнга хьо мичахь, и ша цига вогӀур вац хьо. Хьо мичахь ву хаа лууш ву, кхин хӀума къаьсттина кхин ветеран хӀун яздина. Ас вайга дӀабоху, ямарт гнида доху. Цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиа лууш вац хьуна, цхьа а Аллах тешаш вац хьуна, цхьа а де, хьо чохь масийтта шо ма дуй тхо долу. Просто хьан местоположение дӀаелчахьана цунна задача выполнена ю хьуна. ХӀокху и ублюдкашах ма тешалахь, ветеран. Ца оьшу. Тхуна хьо оьшуш ву. Тхуна хьо оьшуш ву, ветеран. Хьо саннарш тхуна оьшуш бу. Сан съёмка ша яйтахьа, тӀемалой. ТӀом бина. Короче, цхьана яхьуьйтуш хилчи соьца цхьана хӀокхунна яр вара, важа вара хьуна цхьа ала ма дезий съёмка яхьуьйтуш хилчи, цхьа езаш вара. Цхьа минута со цхьа гӀазкхи ву, хӀокху чохь вара-кх цул тӀаьхьа ваьлла. Группа дӀайиллиний, схьайиллиний, хӀун ду те, Ӏаш цхьа а вац, со ву-кх, со-м сразу кхеташ ву со, наха лело. Иштта накъост вара суна. Нах тешаме бац. Уьш теш бехкаш беш, аса кхин телефон цуьнгара хьаоьцуш вац. Суна тӀехь шен результат шен нах суна гуш ма бу. Хетий, до цӀахь хьан хицций, до дӀавига вертний, гергарниг. ХӀара движениеш гуш ма ю суна. Вешин кӀант дӀавига баьхкина хӀинца. ХӀара нах хӀун лелош бу, хууш ду. Кхетий шу? Суна тӀехь хӀума дан гӀерта. Цхьа бух буттуш лелаш волу сан вешин кӀант дӀавига гӀерта дуй? Цхьа хӀума деш ву, бухаш буттуш лелаш, букъ сеттина лелаш волу. ДӀавига гӀерта дуй? Кхетий шу? ХӀара хӀокхара лелош ерг ву, кхин дӀавига кхера ван вац. И церга хьалха дӀавигга вара, шозза дӀавигга, ток йиттина. Шин кепара ток йиттина, масийтта баттах латта, со цӀахь а волуш ду. Уьш юмаш лелош ю, хӀара хӀумаш юй. Уьш цхьаьнца латта боршал чу кхаьрна хӀун ду? А, хӀокхунна тӀе ца кхочу, йоккхахь хӀу ларца. А, вай ду хьовсий, зудчун ду берашний кхочу вай вай. ХӀорш бу-кх уьш нохчий. Ну, ветеран, цунна боху вай, хьадерзаш хьо нах те, доьналла шайн Делан дуьхьа, Аллахьан дуьхьа, Кришна дуьхьа, Иисусан дуьхьа, башхалла яц, цхьанна ца тешаш вацахь, цхьанна хӀуманна дуьхьа, хӀокху нахе ла а доьгӀий, кхаьрга ма алахьара аша, вай тахана вовшахкхета гӀерташ дохкуш ду, цхьа а мила ву, мичахь ву хетта оьшуш дац. Ша нохчийн къоман гӀуллакхана араваьлларг ша волччохь ву, мила валахь. Любой земной точке валахь, отработать дичахь волуш ву жовхӀарин дела. Он должен, он обязан отработать на стопроцентно. Ша нохчо верг а ара а ваьлла, шен къахьоьгур ду, мила мичахь вуй, хьо мичахь вуй дан а дац. Шена тӀехь дерг хаа деза. Маршо, цӀахь верг вуй, мила ву ца хаьа, цхьаьна прикрываться деш, цхьа кхечунах провоцировать деш, цӀахь беш дуй? Хетий, со-м эццахь иштта масийтта ден хьалха юкъара ваьллера-кх со. Делахь аьлла, цӀера Ӏад эхьа аьлла. Короче, цхьа бохам а ю. Али, вуьшни, цхьа провоцировать деш, цхьа геннара, цхьа хӀуманга хуьлуш, болх беш ю, оперативникаш юмаш яц. И товарищ юй. ХӀара хьаьнга бу? А газ юй цхьа йохкаелла йолу хӀума? Конечно, тхойша разный таг. А суна тӀе кхаьчча, суна таг хир вац, ас хуьлуьйтур вац. Суна тӀе кхаьчча, таг хила лела везаш вуй. Со вацара хӀун дийр дара цо аккха? Я кхиниг вацара. О, таг хила вахахь со санна. Со санна позиция хилахь хьан. ХӀорш стая лела Ӏам бу, стая еза, маьждигехь ламазан дӀахуьттуш, могӀа гиний хьуна, цхьа могӀа, ши могӀа, кхо могӀа, стая еза кхарна. ХӀорш шаьш лела хууш нах бац. Ара ца гергара таг Украине хьажо веза кхарна. Хетий? Вай шен бух буттуш лелаш ву, и дӀавига баьхкина. Шен болх беш, шаьш хӀунда ца босуш тӀом ма цигахь? А? Шу герш еттана, хӀора дийнахь герш етташ, Ӏаш ма ду шу ученеш, шаьш хӀунда ца доьлху шу? Я со цӀа вохку шоьца, шу цига доху шоьца, эца Украина тӀом бан цӀа ма воху шу, шу суна улле хӀиттина, шун тӀе а ма хутту со, шу нах делха тӀом бан. Дера вохку. Но шу гӀур ма дац цига. Суна-м цхьа а цецвала хӀума а дац, велчий ца велчий. Аша хӀун дийр ду, шу гӀур ма дац. Аша до нах ма бу дӀахьежош. Аша и провоцировать беш, цхьа кхечуьнгахула цхьа хабарш юьйцуш, хьабохуш хилла аша уже телефон етташ, цхьа посторонний ваша санна уже хьакхочуш хилла. Кхин а тӀехь кхин а, хӀун ду, мила ду. Иштта бу кху хьан нах. Нохчашна тӀехь иштта дечиг доккхуш бу кхуш. ДӀахьовсо нохчий беза кхаьна. И накъост вай шозза, и Абу Хьамзе первый видео тӀе ма йиллина юкъавелира иза, юха шозлагӀа юкъа СМ, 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 С. ШолгӀа юкъа вай Абу Хьамза вуьйцуш вара, МП юкъавелира и накъост. Яхкар ю иза, хӀунда аьлча гуш ма ду иза. Шун кхин дика го суна чу, хӀунда аьлча хӀокху чохь Со-м цхьа сихлой эца, хӀилла шуна тӀехь кхиъна ца яц, шуна хӀилла шуна гуш ду. Хер хӀилла шуна гуш ду. Ветера, Абу Хьамза, хьо мичахь ву хаа лууш волчу тӀера догӀу кхузахь, скорее всего. Абу Хьамза, со мичахь ву? Олуни цхьа лай яц, цуьнга Аллахьи лай хьо ю, хӀарахь яйтинарг ю, со мичахь ву хиъча мега шуьшинна? Ветеран, оьшур волуш ву, со юкъара валарх баш доккха зе хир дац, со оццу ваийтахь а, хьай, маньяк. Суна теш бехк ца беш, кхоъ-виъ ваха, валла билла, со царах вадур ма вац, ас цхьанне мотт тур ма бац, но ас кхаа виъна зе дан хьожур ву со, цхьаъ вахийтина, дӀа ца вахийта дуй? ХӀума шуй хӀара гезари, хӀорш нохчий ю бохуш, нохчий ву. Ветеран, хӀорш пайхамари суннатехь санна вижина волуш бай, ма ца лелла хӀорш чу. Пайхамари суннат лардеш ма бу. Маршо, маршо, сан нохчашца къийса хӀума дац, ас къуьйсур дац. Нохчийчун долу маса къовса-къовса юха вер ву со, хӀунда аьлча и со санна нохчий волу дела, цуьнан магуьйтур ду ас. Но гезари юй, гезари, нохчий ю бохуш хьайн къоман тӀе хӀара иштта йохкуш йолу хӀумаш юй, нохчий хӀара ю. ХӀара вуьйцу шу? Альберт, ва хӀума хила ма гӀо. Та тяжёлый ник тугӀа валон, Альберт. Суна ца го иза, со ара чу вала веза, собар дела, дӀа ма яккха. Га ца го хьуна, Роберт. Шахид, Шахид вуй, муха аьлла хеташ шу? Шахид вуй. Ца гора хьуна, суна-м ца гора, шуна гора? Суна а ца гора, хьо Ӏайчунчу жин даьлла хьуна, Альберт. Ца вуьйла, ца вуьйла. Гон, ара а ваьлла, чу вала, полный перезапустить еза. Со ара ваьллера, сайна ца го моч. ХӀинца ца. Лало, и ца гина вообще. Ца го, Альбертичунчу жин даьлла, Лубянскинаг даьлча тӀе ду, телефон чохь хӀун ду Ӏаш? Жабраил Малик. Жабраил Малик. Жабраил вара иза. Вайна бу. Дела ма дела, серьёзно. Аллаху акбар. Шун Жабраил Малик даийтиний цхьаммо? Иза гой? Ца го. Ца го хӀара. Ца го. А, со кхетта. Прикинь, прикинь. А, и муьлха жин ду хаьа, СМ? Хьалхалерчарна ца гуш, керла баьхкинчарна гуш жин ду. Шахид вуй, мо? Шахид вуй. 100%. Группе чу кхосса, группе чу. Группе чу хьадайта. И шахид ца хилча, Джамбулат Сулеймановс цуьнга обращение йийр дарий? Шахид мича ваьхьа шу? Вуй хьовсийша Шахид. А, Халиф-то. Шахид. О, гуш ву хӀинца. Маржа дуьне яӀ. Маржа дуьне яӀ. Шариф вуй. Я, ма чӀогӀа Аллахьех кхоьруш вуй, видно. Аллаху акбар, Крендель. Дайш, Аллаху акбар, Путинс дин тӀе эцна шуна, иншаллаху рахман, хӀинца вай халифат хӀоттийна, хӀинца Россия, бисана дуьне хьадаккхача вай доьлла. Рахматикуллаху бахьа. Халиф, и Абу Хьамза вуьйцуш, хӀара вуй Шахид? Веш ма яц, оцу карахь ма ю. Альберт, и хьайн чуьра жин арадаккха цхьа а вац, хьо оцу тӀе кхоччехь 200 евро делча цара есса доьшун 200 евро делча жин арадоккхуш нах ма бу Европехь. Даьлла хьуна телефон чу. Хьайн телефонан отдельно сура хӀума, еса хӀума дезаш та, 200 евро бу, 150, 200 евро цуьра, тӀаьхьарий мах. Цхьана гуш, ца гуш меттиг ю, лично суна гуш, хӀу удуго ву цигахь. Суна ца го, суна ца го, иза жин долуш тера ду сан телефон чохь, кхана тӀе а гӀур ву, везо таг лех, 200 евро хилчахь. Аллаху акбар. Иза ду шуна, карамат ду шуна, тӀаьхьара зама ю шуна. И жим карамат хӀума хӀоттийна, ладно. Чохь шорта хьеший болуш тера ду вайн баьхкина. Хамасан тӀе мичара леташ бу ам гойту аса. التي كانت في الكتب المدرسية. لذلك لم نحن نشعل هذه الحرب. ضمائرنا نظيفة. كويس إن بدينا. الأسلحة البيولوجية، أكبر محطات الطاقة النووية. Джихад кхайкхуш вуй, хӀун деш ву? Вай, без акцента буьйцу цо. 12 тысяч маджахед бохуш, эшар лоькхуш, Муцараев хӀокху, мила вара ва? Говорящая лошадь, МИД России вацара. Цо-м дуьхьал цхьа 12 эзар ца вогӀучу, прям Кремле хьа ма деана маьждиг. Шу сенна реза дац, ой, нах, ой. ХӀокху хьовсийша, халиф ву ала аьлла. Лавров вац, МИД России представлять, цуьнга прямо хьадеана кхара шуна мер кӀел. Шу цига дӀадогӀу оьшуш ма дац, дебилаш. ХӀокху хьовсийша, хӀокху ду шуна шу, Алекс. Собуде, иза, и вац иза, хӀокхара нохчаша гӀо дан деза бохуш берш ма бу уьш, Лавровна юххехь лаьтташ верг церан хьалхаваьлларг ву кхара. Маьждиг хьадеана-кх цара, хьош дӀабогӀу гӀерташ бу, 12 эзар вала гӀерташ. Аса маьждиг дан дичан, со цу республике хьалавогӀу гу шуна. Азади хьуна, дош лу шуна. Шо цигачара гӀажаш санна, котамаш санна, шо цига уд ца удий, тӀаккха со Идрис вац шуна. Стоп, кхин цхьаъ вели. Кхийтарий шу? Мила вара ву? Астагфирулла. Я хьаьнгалуш вара ву? Шу басаьргуш вара, ваххабист, не ваххабист, и а вас бохуш. Цом кхийтар. Ша ва, ца боьда таӀийра ца боцу. Ва, хӀу йоьта, хӀай пета. Дера вет чехкна. Объяснить им ислам пониманием имама Шафии, рахимахуллах, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты, под Къена вахана къа дисарна а кхоьруш, хьаша вахана бехк бисарна а кхоьруш, шайна хьадинчу дикан дуьхьал дан дика а долуш, вонна дуьхьал дан вон а долуш, ТӀамехь каравеанчу мостагӀчун, йийсархочун тӀе куьг кховдор эхь долуш, тешнабехкаца букъ тӀехь Ӏаш дохар осала а лоруш, къизалла кӀиллочун амал лоруш, да вийна, ваша вийна мостагӀа юьхь-дуьхьал нисвелла, иза герзаца вацахь, цунах чӀир а ца оьцуш, иза меттахь цамгарца велахь, товелла маьрша валлалц хье а ца веш. Шаьш къардан веанарг са а эцна а ца вохуьйтуш, хьаша дахила веанарг дог эшина там база а ца вохуьйтуш. Лелла хӀумаш ду уьш вай ламанца. Уьш ду Ӏадаташ. Осал долу цхьа Ӏадат нохчийн Ӏадат дац. Цундела лардина Дала вай къам. Иштта амал йолу нах эша ца ло цхьаьнгге а. Нийсо Дала ларъеш ю, Дала толош ю даим, толор йолуш ю. Костецкий, дӀаделла шуна тӀера. Абу Хашим, Бушим Хашим, ши къурайшича дӀаделла шуна тӀера. До плеч долу карамат дац. И просто шуна дӀакховдина Ӏаш ду-кх шу. Шуна дӀаделла ду-кх тхо. Просто шуна тӀера ша мел дӀаделла. ХӀинца цхьа хӀума эр ду ас, хьо кху хӀуманна тӀехуьттуш верг вац. Хьо кху хӀуманна ва, хӀун аьлла. Вай кхоьллина дела, веӀарш чӀогӀа хӀуьттур ду шуна шу. Не то что нохчийн къомана хьалха, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу къаьмнаш хьалха веӀарш хир ду шу Дала мукъалахь. Шу ца хила йиш яц. Шу нохчийн къоман дайша охьа а таьӀна, бида хьожа йогӀу Ӏарбойн дайша нохчийн къомал чӀогӀа хилла, чӀогӀа лелла кӀентий бу аьлла. Иштта цара халахолаг таг вац боху, Ӏумар бин Хаттаб боху петух яц, доза гӀамаршхула лелла йолу зударшна тӀе бедарш охьа а етташ. Пайхамаран зударий хьоштагӀане баха а ца буьтуш. Хетий хьо, мы тебя узнали бохуш. Хетий хьо, зударий ларбе. Адати гой, подгонять деш ву, своим грязным мозгами судишь гой, цхьа хьикмат ду цигахь. Хьикмат тамастан дийр дара, да, ницкъ бац царна хьикмат дан, ницкъ балара ас хьикмат далор дара царна. Ну, цхьа хӀума эр ду ас, шу йоӀарш чӀогӀа хир ду шуна, шу вай кхоьллина дела. Хьо къом, хьо нохчийн къомо тӀе ца лацара суна, хӀара хьо къоман истори кхунна кара йогӀур ма йий. Аш тептар гайта, хӀара шу тептар хьалдаьккхича бида хьожан, просто вада вала меттиг ца юьсу, тептар гайта. Тептар гайта а ца оьшу, нохчашна юкъахь веками хьадогӀуш долу юкъаметтиг гуш ма ю вайн. Шу тептар дуй, шу придуркаш цхьа-м еша-ешаш хьал ду шу, цхьа-м яийта езаш ю шуна шаьш хӀун лело деза хаьа. Лайш ю шу, шу лай амал ю. ЦӀех тӀумах йоьлла шу, шу суьйлий ю. Шу суьйлий ю, хӀара къам ара а даьккхина, шу брат Сталин вуй, хӀинца тахана брат Путин ву-кх шу халиф. Цо санна и къам ара даьккхинчунна, и бухахь, шуна и бухахь юьсуш ерг яц, и шайла истори, реликвияш, драгоценносташ, массо а хӀума тхо мостагӀчо дӀаяьхьча, и шайна елла йолу даьӀахкаш, тхо дайшах йисина даьӀахкаш цӀуббеш, и цхьа Ӏийна йолу шу лайш йий, шайна цхьаъ елла моьттуш. Шу ю хӀорш тхуна юкъаерзина, хӀара къобалде бохуш. ХӀан-хӀа, хӀара къобалдийр дац, Дала мукъалахь де. Каша вур ду-кх тхо. Бакъ волу Далла дуьхьал вур ду-кх тхо корта айина. Тхо корта охьатаӀо меттиг ца битина тхуна тхо дайша. Я Далла хьалха, я хӀокху дуьненна Дала кхоьллина цхьана къомана хьалха. Просто цхьа меттиг. ХӀара цхьаъ ма ерунда яра, хӀара аша еана, хӀара цхьа книга. ХӀокху дуьненна мел долу дин, хӀокху дуьненна мел болу къаьмнаш кхетам балош хьадуьйлуш, оха и нир дӀаеттуьйту шуьга вдоль и поперёк. Шу ла, интернет чохь боху еш, лета ца гӀерта вай, кхетий шу? Лета уже акхарой зама лоруш ю, всё это в прошлом. Лета ла, лета а лета да, ну хаза дац кхин нахана хьалха. Шух кхоьруш, шух хьожа йогӀуш, шу нах хеташ уже вообще. Я вами брезгую, как дохлой скотиной, жовхӀар надан, шуьца кхин цхьа а отношение яц сан, и презрение ю-кх сан шуьга, как дохлой скотиной отношение ю сан шуьга. Но аша бохий, шайн хӀума нийса ду, вай кхоьллина Дела вара, суна хаьа, хӀокху чохь хир буй нах. Шу, хӀокхахь чӀогӀа кӀентий буй, со чӀогӀа историю оха ца лаьа суна. Чохь а олий аьлла, хьо таг вала, дӀавоху, дӀавоху, маьждиг хьалха дӀавоху со. ХӀокху Европехь меттиг ма ю, цхьа нейтральный территори яьккхина. Абу Хьамза, Хьо шланг хьо ма бара болу, хьо нахана туьйранаш дуьйцуш долу, хьо воккха варий, жима варий, хьоьца кхин отношени сан хир яц, хӀунда аьлча хьо пуч-буч гнида, хӀинца шозза хезна суна, цул хьалха юха пуч ву, со ве цхьа отношени яц, хьан доьзалца яц. Ето хьан доьзална буьттур бу хьан иза пуч. Иза пуч тӀе хьалакхиош бу хьайн доьзал. Абу Хьамз, хьо шланг бу. Закаев, хьо шланг а, натуральный, хьо Тумцо, хьо шнир, хьо къахьп дац, Шмаковый къахьп ду хьо, личный къахьп, хьо Сулейманов, хьо гнида, мила до, Дрель Аллаха, до, ицхи ашо, мичахь ю ар, я, Финляндия. Хьо, мысли ислама, мысли ислама, Ламаев Муса, хьо, Нах йийшу тхойцани цана хьо дуьнен гойтуш, массо матте перевод йойтуш, дистхила тхойца нах йийшу. Хьаюьйла, Албаков, Албаков, мысли ислама до Польши хи Ӏаш йо, лакхала гӀаш пакте, хьо пидор. Шу шорта ю кхо, дуьне, хьаюьйлиш тхойцан охьаховшиш? Шу нах йийшу. Боьрш йийшу. Боьрш йийшу. Боьрш бохуш, цхьа хӀума юьйцуш, шаьш нах. Хьо очкеш доьхкан до, цӀахь хи Ӏаш ерг, ас хьуна виза йоккхун, хьайвала хьо, хьо цхьа боьрш, язычник ши, хӀуне а динг бохуш, цхьа. Хьо хьайва ас Дела воккхо, сан чотах виза ма йоккхун, неӀ оплатить бохун, гостиница оплатить бохун, хьайвала хьо гнида, шу хӀу ю е? Шу хӀу ю вообще, шу дин нохчи къоман отвечать? Шуна тӀера дӀаделла ду-кх тхо, кхетий шу? Тхо дакъа тӀехула дойли байнам ца доьду шу 72 жерой, тысяча чабаллаз кӀант волчий, тхо дакъа тӀехула дойли бай, хьан дуьйлиш? Вай шу дуьненна дӀагойту шу хӀу ю, шу кхетам мел боьрш боцу, осал, цхьа шу нах, шу до дуьненна низам дац, церан цхьа низамаш ду-кх. Хьо дуьненна тӀехь уггар дӀадаьлла долу къам дац, вообще дӀаелла хӀумаш яц, хӀуъу мегаш долу. Церан низам хьа а далийна, шу шариӀатан улле охьадиллича, церан низам гӀоле хир ма ду. ХӀоккхахь ца дуьйцу цхьа боеголовкаш, кхузахь юьйцуш йоцуш хӀума ма яц. Оха тхой низам, тхой дайшин низам дохьур ду шуна цига. Аша хӀокху дуьненна тӀехь мел долу къамийн низам да, церан кхетам ба, церан Делаца йолу юкъаметтиг я. Къуръан, Тора, Библи, шайн де бу, буддисташ, ша берш хьабалабайша цига, оха нир дӀаоьхуьйту-кх шу. ХӀокхара уголовный кодекс яц, цхьа жеро йолчу волуш дац, цхьа интимный хӀума дуьйцуш санна, цуьнга дӀаешчахьана, сразу кхидӀа болх хӀун дан деза хууш бу-кх дац хӀокхара кодекс. Это. Дела, аса, со вообще вешаш вац кхара. Дела дуьхьа, вообще хьожа ма ца йогӀу сон цара. Я дин дац, я иза дац. Деги, неги, деги, неги йийциш йолуш ялсаман яц хӀокхара. Конституци признавать ца дой бохуш болчарна, и конституци дош хеташ, и конституци чӀогӀа дезаш, и мара доьллина, и куьйгара, и мара дӀа ца хоьцуш цхьа а вац. Джамбулат хьастагӀа ала а элира иза, и конституци Джамбулата хьуна и дӀаделла ду-кх. Вай иза эццахь марша а баьккхина, мохк марша а баьккхина, вай охьахевшичи, вай бусалба динехь шарӀехь вай даха хевшичи, эццахь а чекхдолуш ма ду аьлла, дика элира цо. И кхин хӀумма а дац и. Иштта перебивать вагӀерш вацар шуна, иштта Конституци признавать ца дой бохуш болчарна, и Конституци дош хеташ, и Конституци чӀогӀа дезаш, и мара доьллина, и куьйгара, и мара дӀа ца хоьцуш цхьа а вац. Джамбулат хьастагӀа ала а элира иза, и Конституци вайн мегаш дацахь, и тӀагӀут делахь, вай иза эццахь вай марша а баьккхина, мохк марша а баьккхина, вай охьахевшичи, вай бусалба динехь шарӀехь вай даха хевшичи, эццахь а яц, пеша кхоьссича чекхдолуш ма ду аьлла, дика элира цо. И кхин хӀумма а дац и. О, пеша хьо юллар ю хьуна буй хьакха. Тхо цӀа дерзийта, о, пеша хьо юллар ю хьуна. Маршо, вистхилийта, маршо, иштта гечдийлаш. Сума тӀехь дац. И цхьа селхана до и шариатский гварди кхоьллинчу хенахь дара шу дац, и хӀумаш дуьйцуш лелаш. Ткъа и хӀумаш дийцина дац, тхо шадерш дайи аша, хӀаллакди аша. Тхайн нохчаллех дохий аша тхо дац. Дийхьа-сийхьа дӀасаккхийса, тхан нохчалла а дац, и мелла а оьгӀаз даккха а гӀирта йиш ю, чам бош даккха а гӀирта йиш ю, цхьа бусулба хила а гӀирта йиш ю, бусулба а ца хилалуш ю, я нохчийла а ца хилалуш ю. Шу цхьанне агӀо бух бош арадевлла нах а дац шу, дац. Хотя бы определиться мукъане дайша, я бусулба ду шу, я нохчий ду шу, я адамаш ду шу, хӀун ю шу, пропаганда ю шу, пророссийский ду шу, прохуйнаш ду шу. Цхьа борш мукъане хилийша эцу хӀуманна тӀехь, дац, и нохчийн мотт буьйцуш волу стаг вац, иза шен хӀуманна тӀехь хила везаш ву иза, дац. Шу и нохчийн мотт бийца а буьйцуш а дац, цхьанне хӀуманна тӀехь лаьттина а дац шу, цӀеллиг цӀе лаьтташ а дац шу. Я бух а бац шу эцу хӀуманна тӀехь, дац, я нах хила чекх а ца евлла шу, дац, и гӀазкхий кхарда а беш а дац, тахана и гӀазкхий, и муьжгий, дац, кхарда а беш, дац, и хӀара таханлерчу дийнахь дӀахӀоьттина ситуаци хьовса. И мел волу журналист, Украинера и валахь, Европера и валахь, российский и валахь, дац, и мел долу борш доцуш долу хӀума бай гойтуш бац нохчех лаьцна. ХӀунда ца гойту цара? И вай конституци йолун дела. И вай борш хила ма-еззара бух болуш нах долун дела вай, дац. И тахана вай вахкегда гӀерташ бу уьш. Тахана хӀара нохчий, хӀокху чохь болу нохчий, дац, дуьхьал бевлла буй хаьа царна. И конституци тӀехь чекх буй хаьа царна, шерик хаьа царна. А шу кхахьпанаш селхана а ца делла долу дац, борш а ца хилла долу дац, тахана хӀокху чохь болу кӀентешка, дац, девнаш кхийдош ду шу, дац. Шу нах ю, а? Шайн мостагӀчуьнга, дац, дӀакховдада дахьа а ца даьхьаш, дац, хӀокху чохь болу кӀентешка и нийса дийцар аьлла, дац, церга девнаш кхийдош, цхьа хӀумма йоцу хӀумаш хила лелаш ю шу, дац, шу хьан пусар дийр ду, я украинаш дийр ду, я гӀазкхиш дийр ду, шух вийш стаг вац шух. Тхо муха дешар ду шух, тхан мел долу каший тӀе, дац, хӀума хьаькхна арадевлла долу шу. Шу Жамбулатер, Мамбулатер, шу дукха ю шу, дац, селхана шу, суна ца хаьа, эс гӀазкхиш шу хӀаллак ца еш йитар хӀун ду? Шу шайна дезан дела, хьалакхийса, шу лайш йолун дела, шу варш долун дела, шу цхьанне а адамалла шуьгахь йоцун дела, дац. Шу кхана Ӏуьйранна, дац, тхо нохчий дуй, тахана а ду шуна, тхо нохчий дуй бохуш, дац, леш, нохчий цхьа хӀума дац шуьца, дац. Хьаса а ца хьакхабелла шу нохчий хӀуманна тӀехь, дац. И нохчий хӀума Ӏада а дити, шаьш шайн хӀуманна тӀехь чекхдовла нах ца хилча, и нохчий хӀума мукъане Ӏада дитийша, и нохчий шу хӀу хьан керта даьхкина, я вукхеран керта баьхкина, я хьан керта а веана нохчичо хьуна хӀун дина? ХӀа? Я хьуна, Жамбалат, хьуна хӀун дина? Цхьанне дена а ца дина шу. А шу тахана хӀокху чохь болу кӀентий хила ма-беззара вистхилча, шу церан сий тӀе а гӀерташ, эсэр дийр дуй, хьаволий, дӀаволий. Эс гӀазкхиш хӀумма ала ма ца яхь шу, кӀезий ду шу, дуй? Делла дахьа ду-кх, тера-мера доцуш кӀезий ду шу, дац, варш еш ма-дарра долу дац. Шун хӀинца шаьш селхана санна дац, ара а девлла а дац, цхьа дипломатический къамелаш йина, цхьа терка а теттина дац, шаьш чекхдевр ду моьтту шуна. Девр дац шу чекх. Шу довлуьйтур дац чекх. Селхана шу, шух приходаш еттачу хенахь оха даг ца догӀу шуна, ца догӀий, шу, хӀуй шариатский гварди йина дац, ара а евлла дац, шу лелачу хенахь оха шух лаьцна анекдоташ а тахана дицделла моьтту шуна, ца делла шуна. Тхуна ца делла шуна, нохчашца диц ца делла шуна и анекдоташ а. Оха всю жизнь мел волу моллина анекдоташ дехха шуна. Шух а дехха шуна, дохур ду шуна, дац. Шу цхьанне эго дац, нисделла дӀагӀур долуш нах дац шуна. ГӀазкхий ца беза шух. И муьжгий бац, аша шаьш нохчий ду бохуш долу дац, и муьжгий ца беза шух. Шу санна болу нохчий тахана хьагойтуш бу тхуна, шишана тӀе хааво, но хӀуй Джамбетов санна йолу кхахьпанаш ду хьаш мел лела телевидени чохь. Дац хьуна тхан борш нохчалла гойтуш-м цхьана а меттехь. Дац, хӀунда дац? Аш шу санна йолу лайш ю алийта хӀокху дуьненега а. Тхо дац шуна уьш. Хилла а дац шуна. Я Делан лайш ца хилла шуна тхо. ЦӀеллиг цӀа хир а дац шуна. Цундела ма кегаде, ХӀара кӀентий Ӏадбита, шайн гӀуллакхехь бу шуна, шу керта гӀерташ бац шуна, шу шуьгара хӀума даккха гӀерташ бац шуна. ХӀокхара шуьга бохург нийсо ю шуна, маслахьат ду. ХӀорш тахана ара ца бовлахь, аша кхана юха тхан бераш дойур ду аша. Юха тхан шишойх, мехчойх куьйгаш Ӏуьттур ду аша. Тхан йижарий оьхьаза богӀур бу аша. Кхахьпанаш еш ма-дарра долу твариш. Тахана тхо ара ца девлча ца довла, тахана тхо ала ца аьлча ца довла, селхана тхуна эхь бехк дара тхуна. Тхаьш адамаш долун дела, тхаьш нохчий долун дела дац, тхо тап олий Ӏа тӀара тхо, тахана тӀехь ду хӀара. Шу санна йолу хӀумаш ара а йолийтина дац, шуьга тхан нохчий мотт буьйцуьйтуш, тхан нохчий гӀиллакхий, тхан нохчий хӀуманна тӀе, тхан йиший, тхан нанна, тхан несана тӀе шу гӀерта а гӀоьртуьйтуш, шуьга пусар ца дойтуш, лелар ду, ю шу бусулба дин ду, хӀун дин ду шу, хӀун ю шуна тхуна гайта, а? Тхуна гайта а, тхоьга дийца а хӀун ду шу? Цхьа хӀума дац шу. Никогда в жизни хир дац шу. Ну, бакъ цхьаъ ду шуна. Шайн цӀиго а ца бойуш дац, хӀокху чохь болчаьрга дац, хӀара дийр дара, важа дийр дара а ца бохуш дац, хӀецахь 150 миллионна мостагӀа ву шуна. Шаьш нах далахь дац, яккха цаьрца йист, аша йоккхур яц. ХӀунда йоккхур яц? Шу церан кӀезий долун дела. Шу селхана а дара церан кӀезий, шу дайша бара церан кӀезий. Шу тахана а хир ду церан кӀезий. Ну, бакъ ду, шу кӀезий, оха, тхайна, берзалош юккъехь лелуьйтур ду, цӀога бу шу хьажа ву. Дала дикане дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, кӀентий. ЛадугӀуш цхьа минут 5-10, ладугӀуш цхьа документ ладугӀуш. Инструкция русским о чеченцах. Русским о чеченцах. Об особенностях обращения с чеченским населением в ходе проведения антитеррористической операции. Мы не установим мира в Чечне, пока не научимся понимать чеченцев. Чеченцы значительно отличаются от русских по своей психологии и образу мыслей. Как и все горцы, они быстро зажигаются какой-нибудь идеей и также быстро остывают. В то же время образованные чеченцы очень хорошо осознают свою выгоду и действуют только исходя из неё. Показная горячность позволяет им расположить к себе русского, который видит перед собой правдолюбие, дружелюбие, готовность к самопожертвованию и так далее. За всем этим надо видеть практическую цель, которую ставит перед собой чеченец. То, что кажется русскому противоречием, для чеченца таковым не является. Он может быть дружелюбен к тому, кого 5 минут назад готов был убить. Неуважение к пожилым людям и женщинам, показная грубость вызывают у чеченцев представление о том, что величие русской культуры — это обман. А от презрения до вражды один шаг. Величие русской культуры. Также и к чеченцам не должно открыто проявляться враждебности, пренебрежения или неприязни. Вражды между русскими и чеченцами и без того достаточно, чтобы дальше её умножать. Поэтому в отношениях с гражданским населением Чечни требуется внимательный подход, учитывающий особенности чеченского характера, а также внимание к мелочам в собственном поведении российских военных и государственных служащих, которое формирует у чеченцев представление о русском человеке и России. Как и в отношении любого малознакомого человека, следует проявлять к чеченцу уважение. Вы не знаете, друг он вам или враг. Поэтому считайте, что он может быть вам полезен, если вы расположите его к себе. Самый простой способ для этого — оказание знаков внимания. Даже преувеличенное восхищение домом, имуществом или профессиональными навыками чеченца не будет лишним. Проявление неуважения к чеченцам может быть связано как с плохим знанием русского языка или акцентом, неопрятным внешним видом, а также нелюбовью к физическому труду. При этом не следует забывать, что чеченцы в силу пережитой ими депортации в Казахстан говорят по-русски чище, чем другие кавказские народы, а потому хорошее русское произношение у чеченца может быть предметом комплимента с вашей стороны. Точка. Любое подчеркивание своего превосходства со стороны русского будет оценено чеченцем как повод, чтобы найти либо негативные проявления в поведении русских, либо признаки превосходства в поведении чеченцев. На месте чеченцев вы реагировали бы на унижение точно так же. Самое грубое проявление неуважения связано с низкой оценкой уровня развития определённой национальности. Говоря чеченцу, что считаете его народ некультурным, неразвитым, варварским, вы наносите ему смертельное оскорбление и готовите для себя нового врага. Уважения чеченца можно добиться, если показать ему, что вы владеете некоторыми местными обычаями и познаниями в области ислама лучше его самого. Зная бытовые мусульманские традиции и требования, можно благосклонно и без высокомерия обсуждать их с чеченцами и стараться обеспечивать им возможность для следования таким же требованиям. Чем больше чеченец занят религией, тем меньше у него времени для ненависти. Чеченец, не будучи сам глубоко религиозен, с уважением относится к верующим и сам не прочь подчеркнуть, что живёт по законам Аллаха. Чеченец с уважением отнесётся не к разговорам о веротерпимости и истинности той или иной веры, а к проявлению живой веры у русских. Русский православный ритуал показывает чеченцам, что перед ними не завоеватели, а культурная нация, носитель одной из мировых религий. Чеченцу следует напоминать о времени до войны, когда они жили рядом с русскими без ненависти. Для старшего поколения эти воспоминания дают повод требовать возвращения к миру, для младшего дают надежду на преодоление сегодняшних страхов и неустроенности. Больным для чеченцев является вопрос о сталинской депортации. Даже не зная ничего про этот акт, любой чеченец сочтёт за оскорбление, если усомнится в том, что это был акт геноцида. В то же время чеченцам надо напоминать, что не только они осваивали эти земли и что русские не виноваты в сталинских депортациях. Гостеприимство чеченцев носит совсем не тот характер, который принят у русских. Гостеприимство может быть проявлено к совершенно незнакомому человеку, который может быть поражён радушием хозяев. Но это не означает установление каких-либо особых отношений, дружеских обязательств. Чтобы уберечь себя от внезапной ссоры и риска для собственной жизни, вам необходимо осторожно относиться к многолюдным застольям и праздникам чеченцев, которые могут перерастать в серьёзные столкновения. Чеченцы более тщеславны, чем русские. Им очень важно чувствовать свою значимость. Поэтому они охотно получают символические вознаграждения и занимают административные посты, пристраивая рядом своих многочисленных приятелей и родственников. Поэтому для укрепления отношений с чеченцами им необходимо оказывать знаки внимания. Лучше приглашать чеченца к себе в гости, чем ходить к нему. Нужно также понимать, что, занимая административный пост, чеченец становится объектом для нападения боевиков, и этот поступок требует от него определённого мужества, если, конечно, он не находится с боевиками в предварительном сговоре. Необходимо учитывать особенное отношение чеченцев к женщинам. Будучи сами достаточно грубы в отношении к женщинам своей семьи, чеченцы не терпят, когда так же к ним относится кто-то посторонний. Попытки навязать свободную любовь, грубые домогательства, непристойности, сказанные в присутствии чеченских женщин, всё это создаёт для чеченцев образ врага, который покушается на самое святое для чеченца, на их семью, род. Чеченские женщины часто используются для создания всякого рода публичных скандалов и вооружённых провокаций. Представители федеральной власти и военнослужащие оказываются в тупике: либо порядок установлен не будет, либо в присутствии чеченцев их женщины будут оскорблены или против них будет использована сила. В таких ситуациях надо искать мужчину, с которым и вести все переговоры. Опыт последних лет показал, что любое замешательство со стороны военнослужащих во время психической атаки чеченок приводил к неминуемым жертвам со стороны представителей федеральной власти. Поэтому по возможности вообще не следует ввязываться даже в разговоры с чеченскими женщинами. Нужно постоянно стремиться к тому, чтобы все переговоры проводились с мужчинами, а женщины отстранялись от мужского дела. Чеченец, стремясь выглядеть перед собеседником убедительно, часто преувеличивает свои достоинства и успехи. Причём он сам всегда верит в правдивость своих рассказов и реальность преувеличенных оценок. К этой черте необходимо относиться благосклонно, не оскорбляя её вашей иронией. Ведь и среди русских встречаются фантазеры. Не будучи образцами нравственного поведения, чеченцы очень внимательно следят за поведением русских, чтобы в случае какого-либо просчёта с вашей стороны они могли бы хотя бы мысленно констатировать своё моральное превосходство. Это касается сквернословия, пьянства, порнографии, бытовой нечистоплотности, богохульства. Решённый на словах спор или конфликт для чеченца на самом деле до конца не разрешён. Даже если участники поединка определили, что чеченец слабее, и соперники пожали друг другу руки, это не значит, что чеченец через секунду не бросится снова в драку. Поэтому не следует давать отдельному чеченцу шанс демонстрировать своё превосходство в силе. В то же время применение военной силы или силы правоохранительных мероприятий должно быть последовательным, предсказуемым и без всякой снисходительности. Любое послабление будет расценено чеченцами как ваша слабость, которая создаёт у них соблазн испытать ещё раз вас на прочность. Споры между чеченцами очень опасны, потому что не имеют сдерживающих ограничителей. Любой спор может довести до кровавого конфликта и до кровной вражды родовых объединений. Поэтому чеченцы, в отличие от русских, готовы к тому, чтобы кто-то со стороны решал споры между ними. Для этого вам достаточно будет обладать каким-либо официальным статусом и готовностью решать в качестве независимого арбитра спорные вопросы, не исходя из своих интересов, которые тут же будут разоблачены и доверие исчезнет, а из соображений справедливости. Участие в разрешении межчеченских споров — один из самых эффективных способов доказать необходимость русских для чеченцев. Трагические события последних 10 лет восстановили в Чечне такие горские традиции, как кровная месть. Именно неотвратимость возмездия обидчику или членам его семьи является инстинктом самосохранения чеченского общества в условиях разгула бандитизма. Отсутствие у нечеченских жителей республики такого рода родоплеменных традиций во многом порождало безнаказанность преступлений, совершенных боевиками и просто бандитами против безоружного русского населения Чечни. Поэтому вам следует помнить, что неотвратимость наказания за совершенное преступление должно стать основным морально-политическим принципом вашего поведения в Чечне. Формируя ненависть к русским и России, лидеры бандформирований готовы идти на грязные провокации ценой жизни собственного народа. В этой связи следует отказаться от использования термина «зачистка», употребляя вместо него выражение «проверка паспортного режима». Дело в том, что стали известны случаи, когда, по приказу полевых командиров, переодетые в форму российских военнослужащих боевики, в том числе и славянского происхождения, под видом зачисток организовывали демонстративную бойню чеченцев на глазах у их земляков. Факты совершения такого рода преступлений активнейшим образом используются внешними врагами России для критики конституционных действий руководства нашей страны на Северном Кавказе и создания преступного и варварского образа русского солдата и офицера. Поэтому вам следует всегда помнить, что сила русского присутствия в Чечне — это закон. Вы прямое воплощение этого закона. Любое беззаконие, любая произвольная акция, даже если она никому не принесла ощутимого ущерба, будет обсуждаться среди чеченцев с преувеличениями и дополнительными выдумками. Поэтому каждая акция, связанная с ущемлением чеченцев, должна быть подкреплена определённым решением власти и, по возможности, документально оформлена. Чеченец должен видеть, что против него действует не частная воля, а закон. Помните, что каждый чеченец, которого вы своим неправильным поведением сделаете врагом, может стать боевиком, и за ним потянется цепь убийств и зверств. Пострадают невинные люди, да и вы сами можете погибнуть. Задача представителей федеральной власти, в том числе солдат и офицеров, обеспечивающих в Чечне выполнение антитеррористической операции, научиться завоевывать себе друзей, пусть даже и не самых верных. Без её достижения мы не сможем добиться своей главной цели установления мира и укрепления государственного единства России. Я. Дела, ма къамел дарий, хаза къамел дара. КӀентий, буьйса Дела гӀуллакх Дала аьтту бойла массерий. Хан яьлла воккха. Альберт. Буьйса Дела гӀуллакх. Альберт, хӀун ярий, я? Отрывок, так, это отрывок из йоккха документ, он называется «Чёрный», сейчас. Он называется «Чёрная книга Чеченской войны», бохуш документ ду иза. Чёрная чего? «Чёрная книга Чеченской войны». Ас хьакхуссур ю хьуна и документ, PDF файл. Хорошо, хорошо. Это вообще чёрная книга боху, белая книга боху, и вообще понятие. Есть понятие чёрная книга, а есть понятие белая книга. Есть ещё белая книга Чеченской войны, но сейчас её невозможно найти, потому что там вообще жесть. Там вообще полностью подробно раскрываются все детали, там чуть ли не посекундно и не поимённо. В интернете сейчас ты только можешь найти просто вот, что есть, да, белая книга Чеченской войны, но ни одного документа и ссылки вообще ни в каком варианте, ни на китайском, ни марсианском вообще варианта нет найти. Чёрная книга осталась, они её скинули и не стали блокировать. Тут как бы, тут вроде бы как бы вброс, как бы половина правды есть половина правды, из четверти правды, в общем, значит, видимо. Вот эти отрывки каким-то образом скинули в интернет какие-то там деятели, волонтёры. В общем, и там в этой говорится, из-за чего началась Первая война. Не из-за чего, как бы, одна из причин, одна из многих причин. Вот эти вот асиновские казаки, вот эти казаки, это Дон Арчи, который сюда заходит, он представитель этих, его дед там, отец там. Вот эти вот, они написали письмо Ельцину, просим вас ввести там, короче, чрезвычайное положение, нас тут русскоязычных, короче, там насилуют, убивают, туда-сюда, короче. И вот этот документ очень серьёзно послужил таким оправданием для российского вторжения перед международным сообществом. Этот документ, видимо, скорее всего, показали где-то ООН, ОБСЕ или где-нибудь там, ну, каких-то международных платформах, скорее всего. Этот документ существует, он подписан людьми, и, в общем, этот Дон Арчи, который сюда заходит, как раз с этой Асиновской, он как-то вот где-то как-то замешан, поэтому он туда заходит и что-то хочет предъявлять. Сейчас он пропал, его не видно, но когда появится, вы можете сказать ему про это. А сейчас где они сейчас? Кто? Вот эти асиновские казаки. Ну, они дома продали чеченцам, поехали там компенсацию взяли. Короче, их там же нету, правильно? Ну, как обычно, муди на цари, но цӀенош да, цыганская болуш, да, цигахь, короче, юха компенсация хьаяц. Вайн лелийна, о, нохчий цигахь хӀара дина, важа дина, тхо, короче, насилие дина, о, важа, нохчий такие плохие. Царна билхан, цара кхин, короче, ахчанаш делла. Ну, как обычно, короче, иштта хӀуманаш дина цара. Альберт, хӀинца хьажа, хӀинца муха эр ду оцу хӀуманна тӀехь? И цхьа все времена хилла иза, да, все времена были там, шайн арадаьккхина шайн нах бу церан лелаш. Все времена, хӀинца тахана муха вайн тӀехь, вайна аьлча а дац, хӀинца царна хӀорш буьйцуш болу Тумсов валахь, кхиверг валахь, кхиверг валахь, да, Джамбел, хӀун яхьа дина, Закаев. Шайн, царна тӀехӀиттийна нах бу. Цара подсказка а йо, муха дан деза, хӀун дан деза, заявление муха дала деза, важа муха дала деза, важа муха дан деза. И это всё это подряд там идёт, и это уже сотни лет это идёт. Там ничего нового нету. Но факт другой. И вай хӀинца оцара иштта бахий, цара иштта бахий олий дац, хӀинца последнее время молланаш бу вай арабевллаш, а цул хьалха там кхиниш хилла вай арабевллаш дац, цара арабохуш хила ма бай уьш. И нах цара курировать беш хила ма бай, и ша болу нах, хӀинца и Терский балахь, цара курировать беш бу уьш, вукхара курировать беш бу уьш. А почему хӀинца, муха эр ду хьуна, хӀинца элементарно цхьа простой хӀума ду иза, соьга хаьттича по-моему. ХӀинца шолгӀа тӀом болабелли вай. ШолгӀа тӀом болабеллачу хенахь все там, все вдоль поперёк, да, ваххабисташ балахь, жамаӀаташ елахь, кхиберш, все кричали, вайн шолгӀа тӀом чу бохьур бу, вайн шолгӀа чу бохьур бу, вайн хӀинца чу догӀур болуш бу гӀазкхий, хӀинца тӀаккха политикехь берш чу богӀур бу бохуш. А хӀунда ду и чу богӀур бу? ХӀинца лично ас дукха сайн накъосташка аьлла иза, дукха нахе ала аьлла ас, бохьур бац, бо бац, нагахь санна вай нах далахь, вай дохкуш дацахь, вай юккъехь дац, питана тосуш уьш бацахь дац, цаьрга тасалур дац, вай цӀена далахь, вай даггара лелаш далахь. ХӀара мила ву, Радуев вара иза, Марадуев вара, хӀун яхьа динарг вара, какая разница дац цаьрга, цхьанне дех дац, и Джохар валахь, я Шемил валахь, цаьрга геройш бина дац, уьш тенаман нах бац бохуш, лелла а дац вай, дац, уьш вай вешан кӀентий буй хаьа вайна, церан пусар дина вай, ларам бина вай, бу бохуш болу кӀентеш. Ну, бакъ ду дац, эцу хӀуманна дац, цхьана тӀаьхьа а хӀиттина, вай цӀа а лелла а дац, никогда. Ну, факт, вай тахана ваьш нохчий ду бохуш болу и нах бац, уьш бохкалуш бацахь, вай эцалур дуй цаьрга? Эцалур дац. Вайн тӀом бохьур барий цара шолгӀа чу? Бохьур бацара, вай дохка ца делча. Дохкалуш дерш ма ду, тӀаккха и дохкалуш берш нохчий бу олий, и нохчий мотт буьйцуш бу олий дац, и казакиш балахь, хӀун яхьа динарш балахь дац, нохчиш тӀе беш ма бу и ша болу нах. И шаверг ма ву, хӀинца тахана муха ду процесс, тахана дӀайоьдуш, Закаев там да, за чеченов аьлла, дӀайоьдуш цуьнан процесс яц иза, чеченцы бохуш дац, то Украинехь чеченцы цхьа Ӏали Шишани бохуш дац, и цхьа хӀумаш и цигахь дац шаьш, хӀун яхьа динарг дийр. За чеченов бу-кх уьш. ТӀаккха хӀинца хьажа, Рамзан ву, иза за чеченов ву. Ша берш за чеченов бохуш дац. ХӀара уггар йохкаелла хӀара ву, и Пирожковоз, и дац, и цуьнан фамилия, и дага а ца йогӀу суна дац. ХӀоккхахь йохкаелла, догахь йохкаелла, дӀаяхана. Иза чечен ву. Хьайо, чечен ву и деш ду. И меллера боьха хӀумаш ю-кх тахана а хьалха кхуьйсуш. Селхана а ма хилла иштта. И хӀумаш хьалха а кхуьйсуш, чеченский вопрос решать ма дина. Томана а хьалха кхуьйсуш. Цул хьалха а хьалха кхуьйсуш. И хӀумаш яц уьш. Но факт, вешан тахана санна государство а йолуш вай никогда хилла а дацара. Иза вешан государство тӀехь дац. Шаг лево, шаг право, прыжок на месте бохуш дац. Йистехь езаш дара вай. Иза бай дийца а ца дезара вай. Иза бай ала а ца дезара вай. Но факт ю иза. Тахана цӀеллиг цӀа ца хилла йолу вешан государство а йолуш дац. ТӀаккха и государство дӀахӀоттийча, мел йолу служба ара а яьккхина, цхьанне казаки, цхьанне Закаев, цхьанне Джамбетов гӀар, эцу хӀумашка тумсош, мумсош, къамел хьаюьйтур яцара вай, дац? Вахаро. Вахаро. А просто, чтобы людям не скучно было, в тему, кхидӀа документ озвучу, но. Чекхвале, чекхвале, ца шен мысль, шен дагадеана. Чекх ма вале, чекхвале, та дӀагӀур ма ву, чекх ма вале. ГӀур ву тӀех иккхан, торпеда. Аса ду де? Альберт, да чекхвале та бара, воккха ву шен. Хеш яц хӀума, хеш яц. Ца хеза хӀума. Аллахе, Аллахе пурбан ца хазийти хьа. Вахар хьо кхидӀа вистхило. Собар де, вахар хьо вистхилла вара, цхьа хӀума хӀора дац цунах, он продолжит без проблем. Мне не слышно было мой этот текст? А, хеш яц хӀума, хеш яц хӀума. Берт, иштта деш ца хуьлий, хьо дукха варг. Воккха ма вуй вайла. Деш хуьлу, это называется, чтобы люди не заскучали, по-простому. Кхета, кхета, хьо-м цхьаъ юкъа тоха гӀиртанин цхьа ца, хьайн нис ца делча, кхидӀа шен дӀаваха ма везий. ХӀара гуш ю хӀара текст? Ю, ю. Оказать нам действенную. ХӀинца хезаш ярий? Яр, яр. Так, всё. Мы, жители станицы Ассиновской Сунженского района, вынуждены обратиться к вам оказать нам действенную помощь по защите наших гражданских прав. Именно так начиналось обращение русских жителей Ассиновской к президенту России Борису Ельцину. Президенту России Ельцину Б.Н. Главе Временной администрации Северной Осетии и Ингушетии Лозовскому. Dot. Копия. Государственному советнику президента Ингушской Республики, первому заместителю атамана войска Донского Косову П. Мы, жители станицы Ассиновской Сунженского района, вынуждены обратиться к вам оказать нам действенную помощь по защите наших гражданских прав. В связи с ослаблением позиции России на Кавказе и особенно неопределённостью положения Сунженского района, идёт беспредел в отношении русских, в буквальном смысле уничтожение, повторение геноцида 1921 года. В настоящее время у нас нет ни нации, ни родины, мы являемся изгоями из своих домов, хотя здесь проживаем мы и наши предки более 200 лет. На сегодняшний день Сунженский район неделим, относится к Ингушской республике, а станица Ассиновская входит в состав Сунженского района и зависима от него как экономически, так и социально. В течение двух последних лет с приходом чеченской полиции на территории статья Ассиновской царит полнейший разбой, грабёж, нет общественного порядка, полный произвол, безвластие, бесконтрольность. 25 апреля 1993 года был назначен референдум Российской Федерации. Он был сорван в нашей станице с чеченской стороны. Списки и бюллетени были изъяты у главы администрации Болотова В.В. под дулом автомата. 12 декабря 1993 года был назначен референдум по принятию Конституции Российской Федерации и выборы в Государственную Думу. Выборы были сорваны молодчиками Чеченской Республики. Полиция, вооружённая автоматами, пистолетами, насильственно вышвырнула людей из автобусов, при этом оскорбляя и унижая их, не дав населению поехать на избирательные участки в районный центр статья Орджоникидзевской исполнить свой гражданский долг, а нам судьба России не безразлична. Просим обратить внимание на то, что в течение нескольких лет на территорию станицы Ассиновской очень много привезено бичей из России, в основном это люди русской национальности. Их можно встретить во многих чеченских семьях. В каких условиях они живут, известно всем. В данное время эти люди-рабы лишены всего в жизни. Даже права на жизнь они не имеют. Население станицы Ассиновской глубоко озабочено сложившейся криминогенной обстановкой в станице и просит защитить от произвола, который царит в настоящее время на её территории. Мы, жители станицы, просим вас ввести на нашу территорию чрезвычайное положение, и чтобы у нас в станице были правоохранительные органы Министерства безопасности из Ингушской Республики и контролировали всю обстановку в станице. Теперь посудите сами, как живёт здесь беззащитное русское население. Мы живём в страхе. День и ночь слышны автоматные очереди. Преступный мир съезжается к нам в станицу потому, что всё проходит безнаказанно, и никто не несёт за содеянное ответственность. Люди от страха вынуждены за бесценок отдавать свои дома, нажитые кровью, и потом, переезжая неизвестно куда, не приобретая себе за эти гроши жилья. Некоторые, не выдержав всего этого, лишаются рассудка, умирают, не доезжая до места. Борис Николаевич, мы избирали вас президентом, доверили вам наши судьбы и жизнь, а что же сейчас происходит с русскими? Отовсюду русские бегут, нигде им нет места и покоя. Очень просим вас выделить комиссию о рассмотрении вопроса дальнейшего проживания русских на нашей территории и сделать соответствующие выводы. И если нет возможности в наведении общественного порядка, помочь оставшимся русским эмигрировать за пределы этого бесчинственного государства Чечни на территорию России-матушки. Почему-то чеченцы требуют своё, а казаки должны быть угнетёнными, униженными. Да когда же правительство России обратит внимание на русских? Борис Николаевич, убедительно просим вас и вновь избранный парламент, не оставьте наше обращение без внимания. Если это обращение, наш крик души, останется без внимания, мы будем вынуждены обратиться в ООН по защите наших гражданских прав. 1994. Цо наб кхеташ лаьтта. Кучно хир дац аьлла, почти наб яйти-кх со машен чохь Ӏаш я. Соболезную, соболезную, слушай, да, мы целыми днями просто друг другу говорим, что-то говорим, говорим, а что вы, а вы не можете 15 минут документ прослушать. Документ дуй, вай хабарш дуьйцуш ду, цхьа хӀокху бохуш документ деша деза. Ага, зрение документ. Не, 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 соболе, Альберт, ас цхьа ма алаве. Лергашна хазийтинарг цхьаъ ду хьуна, бӀаьргашна ган а гуш, дешнарг совсем кхин хуьлу хьуна картина. Хьуна хаьа ца хаьа, суна и ца хаьа, и полностью кхин картина хуьлу хьуна цунна. Интерес хила еза цу документаца царна. Цуьнца интерес хилийта ахьа и документ хьо чу хьахдалли, цо хӀун боху? Цун иза ю принцип цу документа. И ша долу документ сен тӀехула, для каких целей кхоьллина? Для каких целей этот документ создан? Хьо нахе ала деза. Ой, шен интерес чу ваьлла, цо дийцан цо, хӀун документ ду, хӀун яздина, ша дерг объяснить дина, тӀаккха хьагайтина ду цо. Пайхамар воцуш меттиг яц, массо а YouTube чу ваьлча хӀара ву, Telegram чу ваьлча хӀара ву, Zello чохь хӀара ву, ва Боху, амма, да, Контакте чу, действительно, Аллах. Амма, мила ву, дон ахча ву, дон ахча ву, цхьа шин ботта чу оьхуш хӀокхуза, цхьа дуьйцу, дуьйцу, дуьйцу. И мне просто интересно стало. Я вот 2 месяца слушал, думаю, ну, болтун какой-то. В конце концов, мне стало интересно, хӀокхо хӀун юьйцу, юьйцу, короче. Я начал в интернете ковыряться. Я нашёл вот эти документы. И теперь эти документы я выучил. Альберт, это, да, не, не, А же дон ахча, любой, вообще, любой таг вуй, любой таг вуй, цхьа ма я, цхьа нохчаш дуьхьал, цхьа дуьйцуш вуй, цхьа дуьйцуш, дуьйцуш, вай блокировать, вай чморить, вай хӀу, но он продолжает это говорить. И потом, в конце концов, у тебя возникает мысль, а вдруг у него есть бух? Цхьа бух будет? Альберт, суна хаьа, суна хаьа, хьо просто так ничего. Любой человек заходит, начинает интересоваться. Ага, короче. И начинает, и потом, я когда заинтересовался конкретно в этом случае, я наткнулся на этот документ. И я хочу ему сказать большое спасибо, баркалла ду цунна, потому что он меня наткнул не то, что на этот документ, я нашёл ещё 1000 документов против него. И не против него, а вообще дуккха документов, да, ну, баркалла, здесь гуш волуш вац иза вообще. Баркалла ас хьуна боху, баркалла ас хьуна боху, Альберт, иштта и самый незаметный момент яц, и вай цундела ма ду вай уьш, хӀокху цхьа таг охьахиъна, хӀокху чу лелаш болу нах ца го, шу пхьарматтина тӀаьхьахӀиттина, эй, дебил хьо ма яра, кхуза цхьа а цхьанне тӀаьхьахӀоьттина вац. Хьо лай яц, хьо тепагал. Хьо ю царна тӀаьхьахӀоьттина лелла, кхузахь нохчи цхьа а царна тӀаьхьахӀуьттуш вац. Нохчи миччанхьа бакъдерг дуй, и долчу улле хӀуттуш ву. Ну, цунна и цунна улле хӀоьттича, шен мнение хуьлу цунна, эвла къотӀалгӀина къутӀанаш. ХӀинца хӀара Альберт гой шуна тхуна юкъара, хӀара шен цхьа и тонкость лоь, ишттанаш бу тхуна юкъахь. Тут меза бац до, иза меза сегал олу цунах, иза жӀаьлин цицкал нечу болу. И чекхбала меттиг яц шуна нохчашна юкъахь, дебилаш. Это шу, гой шуна, хӀара мича хьоьжуш ву хьовсийша? Просто чу а ваьлла, хӀо чу цхьа казакаш буьйцуш. О, мы, хӀуне, со уже нерваш ца тоьара цунна, гой шуна, нерваш тоьаш верг ву тхуна юкъахь. ХӀокхо ца юьту царна шанс. Шанс шу нохчашна юкъа цхьа хӀума Ӏотта шанс яц шу. Я динца, я Аллахица, я пайхамарица, я тавхьидица, я бухьидица, я конституцица, я казачество шу юкъа дуьтур доцу гайта гӀерташ къахьоьгуш ву и Альберт, гой шуна, шен бала балахь, еш ма еш йий цо. Шу гниданаш, шу цхьа хӀума еш а яц цӀа охьа а хевшина. Шуна аят хӀокху меркӀел тоьхча, аят доьшуш яц шу, ублюдкаш. Кхетий шу, Аллахо шуна даийтина аят дац, аша цӀа деш а доцуш долу Къуръан тӀехь. Кхетий шу, шу хьадисах дешаш дац. ХӀокхахь просто чу и кхин цхьа ублюдко цхьа хӀума йийцинера аьлла, и Альберт боху, и кӀанта леррина, и хӀун дохьуш веана те аьлла. Представьте, дог деана-кх цунна. Дог, эй, шу Аллахо шайна даийтина долу закон доьшуш доцуш долу Альберта просто вогӀа а вогӀун, хӀара хӀун дохьуш веана те аьлла, хьажа, къахьегна иза кӀант. Шу нах яц къахьега. Шу шайна Аллахо даийтина аят деша нах яц. Кхетий шу? Шу тхуна дезахь ца дезахь, цу Аллахе закон дӀахӀотто гӀерташ ю кхин тӀе ублюдкаш. Шаьш цкъа Къуръан деш а йоцуш, я хьадис деш а йоцуш, я цхьа хӀума къобал деш йоцуш. Альберт, кхета боху, ца боху. Кхетийша? ХӀобарде цхьаъ дуьйцуш ву, эр ду ахь. Олуш Ӏийр ву ахь. Шен да ма вац, со чохь цӀог дойуш ву со. СобарДе, эр ду ахь. Кхетийша, е нах, тхо могушалла сов яьллий, майралла сов яьллий, тхо цӀеранаш сов боллий, нахаца долу гергарло сов доллий лелаш дацара тхо. Тхо обычно нохчий кӀентий ду тхо. Оха тхо чӀогӀа ду ца боху, тхо ша тухуш ду ца боху. Тхо лидер вац, тхо пхьармат хӀун пайхамар вац, оха приход тухуш олуш ду, оха чохь битта Ӏовдалаш. Приход хӀун ю хаьий шуна? Тхо халиф вац, тхо паччахь вац, тхуна тӀехула дӀа ву паччахь, халиф, ша ву бохий, ша боьрша таг валахь, хӀотта хьажа нохчашна тӀе паччахь. Паччахь дош олуш верг а, со лай ву бохург ду, прямой перевод. Хьайн паччахь ву аьлча, хьо лай хуьлу. Вац, нохчичун паччахь хила йиш яц, дебилаш. А шу халиф ван гӀерташ ду тхуна, бидӀа йогӀу Ӏарбой закон ху. И халиф голубой хилча, хьо дуьхьал вала йиш йолуш ма вац, Аллахо ша ма боху иза, цунна охьатаӀа, Ӏад шед, гӀал букъ боху дечиг етташ волу хьан имущество хьайоккху. Имущество юкъа йогӀуш ю, сан зуда бохуш, цхьа петух яра оцу чохь хьастагӀа. Хьан зуда дӀайгана дӀанисъян мегаш ду халифан, говно, кусок говна хьуна ца хаьа. Кхетий хьо? Хьан зуда дӀайгана дӀанисъян мегаш ду хьуна цу халифан. Кстати, сан имущество. Казак вуй, казак вуй, цунна чӀогӀа пайда ма ду вайгахь шариат хилча. Цунна дика ма ду иза. Ду дера, ду дера, Альберт. Альберт, Дела реза, Альберт, ахь деш дерг ас принижать цӀа ца дина хьуна, ахь деш дерг хӀорам, вай хьуна ца гуш верг, кхечанхьа гуш хуьлу. Хьуна ца гуш верг, вай гӀовс кхеташ ма дуй вай. Это вай хӀуманна юхадоьрзуш ду вай. Суна хӀора а деши мех ву-кх шу. Собар де, цхьаъ дуьйцуш ву кху чохь. Мила вара иза, бехк ма била. А, вахар хьо, вахар хьо, Ӏомма хир ву вист. Ӏомма хир ву вист, цхьа ца хилла, вист хилла. Гечдийла, и цхьа дика ахь подчеркнуть дийр дац, Альбертс действительно дац, оьшуш долу хӀума ду хьалха даьккхинарг. цхьа а къамел дац, вайн массарна а оьшуш а ду иза, хаа дезаш ду и хӀумаш дац. ТӀаккха Альбертина кхидӀа а хуур дуй хаьа вайна и хӀума дац, муха хилла, муха нисделла, хӀинца вай вешан маьрша Ӏаш долу нах, лайш тӀебехча, эцу лайшна хуур ма дац и вай амалш. Цкъа а хуур дац. ТӀаккха шайн лай амал царний дац, яздина кехаташ хир ду церан, кхидерг хир ду церан. Ну, и вайна тахана Альберто ма-дийццара дац, и вайна хоуьйтуш хилча, хӀинца тахана муха ю вайна юккъехь йолу меттиг? Вайна юккъехь йолу меттиг тахана муха ю? Лай амал муха ю? Бохкабелларш муха бу? Иза хӀума ма ду и селхана хилларг, иза ма ду и тахана кхин хийцадина хӀумаш ма дац иза. Цара и яздеш ду иза дац. Но факт другое. Вешан маьрша Ӏаш долу нах, свободолюбивый Ӏаш болу нах буй, церан мнение царна хуур ма дац. Я казакишна хуур дац, я русскийчарна хуур дац, вукхарна шайн лай амал царний Ӏаш буй нах. Церан вайна юххе баьхкича а хуур дац царна, вай муха нах ду, хӀун ду, хӀунда аьлча церан кхин ду вообще, а вай маьрша нах ду. Маьрша Ӏийна а ду вай, и маршо тахана а езаш а ду вай. ХӀинца вайна юккъехь муха бу, и маршо а бохуш а дац, и маршо хӀун ю а ца хууш. Дукха бу-кх вайна уьш дац, дукха бац эца, Европехь ма бу уьш дац, Закаев тӀера дӀаволавелла дац, перечислить вийна, бина вер а воцуш дац, йохка а елла хӀумаш. Цара и кехаш царний кегош ду цара, и тӀаккха вайна приписывать деш ду и хӀумаш. Нохчалла бохуш ду хӀума дуй иза, тхо нохчий бохуш дац. А цара кехаш царний приписывать деш ду иза дац, хьалха доккхуш ду иза. ХӀинца тахана вайна пример ялийкх Альбертс. Хьажал, аьлла, го, селхана яздина дара кхара, аьлла. ТӀаккха тахана а яздийр ма ю цара, и кхана Ӏуьйранна вайна юьхь-дуьхьал деттар ма ду и хӀума. ТӀаккха вайна хаа деза и действительно и хӀума. ТӀаьхьакхиа деза вай. Развитый вай кӀентий боцуш хир дац вай. И хӀуманна тӀаьхьа ца кхиа йиш йоцуш хир дац вай. И цхьа постоянно вешан хӀуманна тӀехь вешан нийса дуй хаьа, чӀогӀа хаьа вайна. Ну, ваьшна и ямартло йийр ю я, и маца йийр ю, муха йийр ю, иза а хиъча, дика дацара вайна. Дер дарий. ТӀаккха юьхькӀам хир бара вайна, кхана Ӏуьйранна дац, хьажал, хьажал ала. Хьажал, хьажал ала дац, тӀаккха вешан, я хӀинца тахана вайга хьалха муха детта, шу хӀун тептар ду, бусулба динна, иштта тептарш долуш дара, гӀаркъар динаш, тептарш долуш. А шу нохчалла ма дац цхьа а тептар, вай багахь мотт буй, царна дицделла, вай багахь дуй иза, вешан ша долу тептар, вешан гӀиллакх, хӀума ша диг, вай вешан царний лелош дуй и царна ца хаьа иза, царна тептар деза хьалха тоха. ТӀаккха 21 век ду хӀара тахана. ТӀаккха вешан бух, хӀинца цундела олу ас и, сих-сиха олу ас и дац. Вешан бух бара вай, 92-й год яра. Вешан конституци яра вай. Вай тептар дара вай. Хьалха тоьхна да массанхьа подчеркнуть дан дезаш. ХӀинца тахана Германехь ду шу, Францехь ду шу, Австрехь ду шу. Миччанхьа Ӏаьрбошна тӀе кхачахь, вукхарна тӀе кхачахь, тхан ю государство. ХӀокху хьажал тхан конституци ю бохуш дац. Вешан бух болуш нах ду вай, и дийца дезаш ду вай, ала дезаш ду вай, хьалха тоха дезаш ду вай. Массарна не имеет значения. ХӀунда аьлча никогда в жизни дац хилла а доцуш долу вешан тептар долуш нах ду вай тахана. И цуьнан пусар ца деш вай хилахь дац, кхана Ӏуьйранна дац, мел лаха йиш хир ю вай. Иштта, хӀинца вайна Альберто ма гайтар дац, иштта эца нах вайна тӀе хӀумаш а кхуьллуш, Ӏийр ду-кх вай кхидӀа. Развитый хила деза вай. Вешан цӀена дуй хаьа вайна, вешан нийса дуй хаьа вайна. Но цара признавать деш дерг кхин хӀума ду, тӀаккха цундела эца хӀумаш юкъехь лела деза-кх вай. Вай ца хууш вуьсур ма дац вай, дера хуур ду. Вайна а ца хиъна хьанна хуур дара иза, дац? Дала мукъ лахь хуур ду вайна. ТӀаккха иштта чӀогӀа дика хир ду, вайна юкъехь дукха бу развитый кӀентий. Ахьа ма-аллара, Маршо, да, чӀогӀа бу хьуна, дика кӀентий бу хьуна, тоьлла кӀентий бу хьуна, Дала мукъ лахь, вай и хазал, дикал, вешан бух болуш нах дуй, вай не то что дешцани, леларцани, тептарца а гойтур ду-кх вай. И тептар тахана доӀа долуш нах ду вай. И тептар вай хьаладаьккхичарна довзуш а ду вай. Массанхьа дуьйцур ду вай, и массанхьа дӀа а гойтур ду вай иза. Цундела вайна юьхькӀам хир бу. И дика ду-кх вай и долуш, и цӀелли цӀа хилла а доцуш долу, и кхидӀа хир ду аьлла, меттиг яц вай и кхидӀа кхана хир дара-кх аьлла. Ну, факт тахана дам ду вай иза, дац. Шорта цӀий Ӏамийна, шорта нах къа а хьегна оцу хӀуманна тӀехь. И ду бохуш долу вешан нохчий мел долу лаьмнашкара, мел йолу отошкара, мел долу баккхийчу нахегара хьагулдина вай багахь долу нохчийн маттаца долу, хӀокхара демократи олуш долу хӀума, маршоца связанный долу вешан конституци йолуш нах ду-кх вай. ТӀаккха и тептар хьалха а даьккхина лела йиш йолуш а ду-кх вай. Миччанхьа дийца йиш йолуш ду-кх. Хьажал тхан тептар тӀехь хӀара ду-кх яздина. Хьажал тхан Делах тешар хӀокху тептар тӀехь яздина ду-кх. Хьажал тхан хӀара хӀума хӀокху тхан тептар тӀехь ду-кх яздина. ХӀокху тхан конституци тӀехь дан яздина ду-кх. Зуда муха яло еза, зуда дӀа муха яхийта еза, чӀир муха ю, чӀирийца доцург муха ду, стаг дӀа муха вуллу, дӀа муха ца вуллу. Деш долуш ду-кх вай, вешан тептар долуш нах ду-кх вай. Хьалийла ма юьхькӀам бу вай. А? Вайн ца хаьа те? Ца хууш хир дац вай. Хуур ду вайн, Дала мукъалахь дац. Дам ду шуна вай. Борш а долуш дац. ХӀокху дуьненна хьалха тоха йиш йолуш, мичче йиъий, меӀий хӀокху дуьнен тӀехь дац, дӀатоха йиш йолуш вешан тептар долуш нах ду-кх вай. Хьай дадар ма кӀентий ду вай. Дуй, а? Дала тӀаьхье беркате. Дела реза хила волу вахар ву. ХӀума довза а дойш, хьайн дойзаг ма-дарра олу-кх ахь. Ома дог долуш всё равно гуш ма ву, ахь дуьйцуш даим ма ладугӀу, со вистхуьлуш хазахета хьуна со. Делахь хета, иштта стаг вистхуьлуш хуьлуш дуй. Дог дуза а дузу, паргӀат хуьлу Делахь, иштта дика ду-кх вайна юкъахь нах болуш аьлла. Ишттанаш вайна оьшуш бу чӀогӀа. Шу жин деш юкъ дала, хӀокху конституци тӀера хӀара цхьа закон дац, хӀара цхьа закон. ХӀара вай къомо хаьржина долу, хӀара тоъ деза вай. ХӀокху ас дӀахӀотто шуна, хӀокху тӀехь хӀун боху? Хьайна лаахь Делах теша, хьайна лаахь тӀулгах теша, хьайна лаахь вообще цхьанна хӀуманах ма теша боху. Хетий? И бохург хӀун ду? Маьрша ву хьо бохург ду, эй нах. Шу гламаш дойтур ду шуна. Ну, цхьа хӀума ду, и маьждигаш дуй, царна оха ахча лур дац шуна, шуна дезаш ду уьш. Хьуна цхьа тӀулг беза до лаьмнаш чохь, фалас еза хьуна, цу фаласан ахча айхьа хьайн цига неӀ а буллар бу ахь, хьайна и обеспечить дийр ду ахь. Кхетий, хьо ма вуй цунна поклоняться деш верг. Иштта нах а бу боху кхара. Ала къинтӀера долу суна. И цунна хьайн эхь харж, хьайн киснар йийр ю ахь цунна харж, обеспечение, цига тӀебоьду неӀ. Маьждиг деза хьуна хьайн урамехь. Это токкан, газзан, массо а, цхьа а проблема хьайн и чу, ну, цхьа хӀума ду. Пачхьалкх бохург хӀун ду? ХӀинца вай дош дац, хӀинца государство эр ду вай, современный цхьа, всё равно довла ма деза вай. Халипат, шарикат, бурикат йийца йиш яц вай, 21 век ю. До дуьнен тӀехь уже шайн образоваться дина къаьмнаш ду. ХӀара къам ма, нохчийн къам уггара бохург санна, тахана вай хӀара истори хӀокху дуьненна кегийчий, уггар къена цивилизацех къам дара хӀара. ХӀара хӀума йоцург дӀа ма яккхахьара аша. Аллахьан кӀел а дийший. Это Аллахьан лайш хили, тхо истори ма йохайша. Эца Ӏарб махка дӀа ма догӀало шу. ДӀагӀой Аллахьан лайш хили, цигахь шайн тӀемаш беш, шарикаташ, бурикаташ, тарикаташ, мурикаташ хӀиттош. Цигахь лайш, песок тӀехь валар чӀогӀа деза ду шуна. Прямо 72 жер вай тысяча чобалаза кӀант волчу цигара сиха дӀавоьду шуна. И маликаш цигахь йизина ду. Хетий шу, аша тхойга вуьйцуш волу Аллах вуй, цунна малх чу бузий, хьалаболий хууш ца хилла, Норвегехь, Чукоткехь. Хетий шу, ло деъний, вообще ло хьахийна дац шуна цӀела Къуръан чохь. Ламаз муха дан деза аьлла дац цӀела Къуръан чохь. Хатта долу зударий цхьа денош, цхьа Ӏуьргаш цигахь дийцахь, алам бехк ма билла, кхузахь ша дерг иза гонах крутиться деш ду шу. ДӀагӀой цигахь шайн Аллах дуьхьа, шайн Аллах дуьхьа дӀагӀой тхо Ӏад дитий, тхо боьха мунафикаш, кафирш, муртадш, бидӀатчикаш, джахилийш, тхо дайш дӀайолла хӀума шу бохуш долу дин дац, тхуна мер кӀела а ца Ӏуьттуш. Делойш, дӀагӀойш цига. Аллахьи дуьхьа. Аллахьи дуьхьа. Тумсо, Закаев, ва Сулейман, ва хьо хьайн дрел Аллаха, мысли ислам, шу кефир, 4-я сура, 146 даже находится. Это вы не из нас, боху Аллахо пайхамаро, придуркаш. ДӀагӀойш, цига дӀагӀой, Афганистанехь, тӀайкӀалахь, беза буракъа, ялсамане вуьгу шуна. Это же доза ду кийча, доппа дӀа ма тоьхна, буракъ йицъеш, хьо мичахь ву ца хууш лела, дӀагӀойш иза бусалба пачхьалкхаш. Аллахьи дуьхьа. Иза Аллахо боху цхьа хӀума мукъана дӀахьара аша. Аллахьиг санна доьху шуьга. ДӀагӀойш, дӀа а гӀой, цигара хьадийцийша тхойге. Вуй, тховна юкъара Ӏехалуш верг цига дӀа а веана, шуьца может Ӏийр ву. Тхуна хьа ма дайши, дӀа а гӀой, Аллахьи закон доцчохь дахийша, Дала шу дукха даха. Шу хан Дала яхйойла, Аллахо шу иза ялсамане кхачадойла. Тхох къам хила, хӀокху нахана юкъахь тхо дайша ма лелла, корта хьалтаӀ а бина, тхо лела дитахьара аша. ХӀета, оха тхош цхьаъ дийр дара, иза бакъ волу Далла хьалха кхаьчча, оха хӀораммо тхойх жоп лур дара. Тхо корта ахьтохьо меттиг, хабарде цхьаъ дуьйцуш ву, собарде, ваша. Собарде, Закан-Юрт. Закан-Юрт, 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 алло, эй, собарде, хьоьга телефон хьало ца гӀа суна, Закан-Юрта, собарде. Цхьаъ дуьйцуш ма ву, кхин цӀог дойуш ма вац со. Шайн Делан даш, шаьш тешаш цхьа Дела валахь, дӀагӀойш цига шайна и хӀума дезачи. Цигахь ма шайн доьзал дӀабига шайна лаахь, тхо шу доьзал, шу доьзал тхо сецо йиш яц. Тхуна бале ма баккхийша шайн доьзал а, шайн доьзал цу хӀуманна тӀе хӀоттийна, дӀабигийша тхуна юкъара дӀа а баккхий. Тхо нохчий ду. Тхо дайша охьадиллина тхуна юкъахь Ӏедал ду, низам ду, ша деши санна цӀена. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу дин, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу къаьмнаш дац, хӀокху дуьнен Дала мел и къаьмнаш мел. ХӀинца уже Аллах тӀехь связь ваьлла, мотт цунна юкъара юйла. Ас хӀун боху? Тхо, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу къаьмнаши низам, дин хьадеъчи, тхо хӀума оьшуш дац, тхо дайша, веками баьхха тхо дайша, хӀокху дуьнен тӀехь. Тхо дайша охьадиллина хӀума оьшуш дац цхьана динел, цхьана къаьмнийн кхетамел, цхьана къаьмнийн низамел. И ша мел де шу хьа а гӀовш кхета хӀокху дуьнен тӀехь. ХӀокху Дала хӀара дуьне кхоьллинчарна мел даьхна долу адам, мел хилла долу дин, мел волу пайхамар хьаваийчи, тхо дайши низам деши санна цӀена ду, ей. Тхо муьлхачу Далла хьалха доьгӀа, корта айъина муьлхачу Далла хьалха догӀа, цӀена ду хӀара къам. Тхо Ӏад дитийший шу? Ӏад дитийша тхо? Шаьш тешаш волу Дела, Будда, Иисус, Аллах. Тхо догӀийтийша, и жоьжахати, шу Аллахо бохуш волу жоьжахати лакийча ду-кх тхо. Ӏад дитийша тхо? Тхо кочара довлахьара шу. Абу Хьамза, хьуна вообще атта ду хьуна ялсамане, хьо гена ваха ца веза. Палестине гӀо, маьждиг хьадаккха. 12 тысяч гӀовш тохара цигахь. Тхуна эшарш ма лекхора аша. Абу Хьамза, эшар яккхи цигахь, турецкий, хьан лууш йолу, 12 эзар кӀант гӀовш тоха, проблема а яцара шуна, оцу Лубянке телефон туй, бортник, хьан брат ву бортник. До Шмаков, брат, хӀара ву, Шмаков. Шуна вообще проблема яц, 12 эзар кӀант гӀовш, шайн Делан даш чу гӀойша цига. Абу Хьамза, Тумсо, хьо хьалха а вале. Сулейман, ва Закаев, шу, мила ву хьо? Дрель Аллаха, Ламаев, ва Польшехь хиъна шул хьог нийда. Армян юца, гӀалгӀай юца, гӀалгӀаш связи ваьлчи, гӀалгӀаш армян волуш, хӀара вообще къотӀалгӀа хӀу юца, Албаков. Тхо байракх Ӏаддитийша, тагӀут ю тхо байракх, пидораш шаьш ма яр йолу шуна, ма дара ца аьлча ца долу, Ӏаддитийша тхо байракх, оха цхьаъ дийр дай тхо байракхан. Шу вообще нах яцара шина цаган юкъахь йийца. ДӀа а гӀой, Палестинан маьждиг хьадоккхуш, Аллахьан дуьхьал дӀа а гӀой, шайн гуреш болуш дӀагӀахьара шу. Тхо нохчаш са тахана сайн деги, ненги охьахийна йийца уьш йолуш, ялсамане яц и. Даккхий накхош долуш, баккхий бӀаьргаш болуш, Дуьйцуш хаза дац, и движение тӀехь юьйцург муьлча, юхане дӀа а къовлуш. И сан дега, сан ненга, сан йийца йиш яц и ялсаман. Воза лелайойла шу. И вечный стояк хийла шу. Шу да-нанцига деъчаш цунна хӀун дийр ду суна ца, ну, шуна юкъахь нормально долуш тера ду. Шайн Аллах дуьхьа цига дӀагӀахьара шу. Тхо къам Ӏад дити, тхо къоман юкъара дӀадовла йиш ма ю шу иццал, и ялсаман Аллахьан закон дезаш хилча ю, ю. Ма дӀахӀоттийша тӀаккха цига, тхуна навязывать ма дайша. Вай аша ца боху, ну, не один насилие, вай бакъдерг, и дӀадаьллачо да, конце, Къуръан дӀадолочун, цхьа аят хуьлу шу конце, убивайте их, режьте их, насилуйте их, бохуш ду шу. Вот собар де, Къуръан даийтинарг цхьа Дела ву, я бархӀ Дела ву, тхо тӀаьхьа ца кхуьу кхунах уже. ДӀадолалучу хенахь хаза дуьйцуш ду, чекхдолчу хенахь шена ден мери бохуьйту бохуш дуьйцуш ду, тхо хьерадаьккхина шу Къуръано. Это тахана тхуна дезаш Ӏемма, шу пидорасаш яц, молланаш, шу а йоцуш тхуна дезаш Ӏемма, тхуна нохчийн къаьмнан хӀокху дуьнен тӀехь мел болу мотт хаьа. Кхета шу, ублюдкаш? Тхо Ӏеха ца ло уже. Шуьга хаза дийца, шу кхечу да, шуна шайх кхоьру моьтту шайца гӀиллакх лаьцна. Шу пусар хам еш верг таг ца хета тхуна. Шу нах ца хета, шу хьожа йогӀу тхуна. Как дохлая скотина, ЖовхӀарс ма. Тхо отработать деш ду. ЖовхӀарс муха бара? Каждый чеченец должен отработать по полной, где бы он ни находился, в любом конце света. Тхо хӀинца отработать дан арадевлла. Шу тхуна дуьхьал довлуш дуй? Вай кхоьллина Дела вура, шуна жуьгти бац шу Ӏарбой боху, говнош, тхо мостагӀа бина боху, хӀаьта тхо махкахь, тхуна воти пондар а этта, тхо цӀа балош болу, тхо дайша наношна дуьхьал баьхкинарш бу шуна уьш. Это же, шу ублюдкаш, тхуна бусалба вежарий ю вай бохуш, аша юьйцуш, суьйлий ца яьккхина цунна дуьхьал. Это же, именно аша мостагӀий бу боху, жуьгти баьхкина тхо дайша наношна пондар, воти а эцна дуьхьал. Даа а, мала а дохьуш. Жуьгти бац тхо мостагӀий. Дера озура бац, дера ас шуна доказать до-кх и боций. Ну, шун бац и бало бу, сан хӀинца сайн къамелан бало бух бу. Ас бух боцу къамел дийр а дац. Шу конченый, шу шайн къамелан бух бац, цхьа кӀелан бац, лерам бац, ла, я воккхачуьнца, я жимачуьнца, шу нах яц. Нах беш, нах хила битиш, шу хьеха кхетта. ӀатӀайша, Дела, вай кхоьллина Дела вара, шуна дан зе ду сан, и сайн доллушехь, шу лар а догӀур дацара те бохуш, Ӏаш ма ву со, Ӏад тӀе со. Действительно, со хӀора ден кефиршна тӀеэхна воллой, вай кхоьллина Дела вара, ас моз тардийр ма ду шуна цу жуьгташа Ӏад тӀе. Шу цхьа хӀокху чохь ла а доьгӀна, цхьа жима шу лар а догӀур дацара те бохуш. Шух къа ма хета, къинхетам бу тхоьца. Тхо дегӀаца, сица, тӀум даьӀахка дӀабоьлла бу. Тхо веками, тхо тайпа, тукха, со тайпан тӀерло ву. Это шу, ублюдкаш. До вахен Турци. И серьер, оль, ох. Ӏалро аьлла вазир, ас Ӏалрошкара барт хоттар бу шуна. Тахана сан нуьцкъ баца ас, хӀара ублюдок, шу яра шу. Шу хӀоьттар ду шуна, ма йийци те къамелаш, ма йийци къамелаш. Дош аша ца леххехь, йийсар яра, зуда наложница лацар, нохчийн къоман юкъахь дош лелла дац, конченый ублюдкаш. Ӏад дита хӀара къам, ма кегаде хӀара къам. Ма кегабе къоман, шу нах ма яц хӀо къоман, цхьа а хӀума дийца а. Ас и дош лехча, и дош дац. Ас нахе ла ца дугӀу, ас лоху айса хӀума, тӀаьхьа а волий. Йийсар яра олуш хилла вай. Хьан ерза, ублюдок, хьо Турцехь хиъна Ӏаш йолу. Хьан Ӏалрой тайпа дуй? Ас цу тайпане хатта, сайн тайпан бакъонаш ма ю. Сан дайша наложница лоьцуш, накхош гуш, Ӏумар бин Хаттаб бо, петух яц шу, хала волург таг вац бо лелла ю. Цо санна сан дайша ца лелийна, нехан зударий хьалаьцна накхош гуш. Кхетий хьо? Тхо Ӏехьаза ма даха шайца, Ӏад тӀе шу хӀара лууш ду, тхо собар кхачадала лууш ю шу. Шу кхин хӀумма дан гӀерташ, тхо собар кхачийна, шайн уровне тхо охьайига араевлла ю шу. Ӏад тӀе дӀайовла совца. Ӏад тӀе тхо кхача ца делла шуна. Тхо доӀа деш ду шуна Деле, дӀадуьйшуш хьалаоьцуш, хӀара тхо хӀула даьхьа, къула даьхьа, тхо къерхи хӀу ца хета, беркат ло тхуна, тхо кхоьллина Дела боху, тхо доӀа деш, дӀадуьйшуш хьалаоьцуш ду, шу кхачалур дац шуна, къонахой ху. Ӏад тӀе дӀайовла совца. Вай кхоьллина Делора, хӀара бакъ волу Дело, шуна хӀара бале Дела ду шуна ӀатӀе. Шуна хӀара цхьа къам, хӀокху дуьнен тӀе цхьа къам шуна орцах дер дац, шуна ӀатӀе дӀайовла. ӀатӀе дӀайовла совца. ӀатӀе тхо тхайн хӀуманна тӀе юхадаккха дита. ӀатӀе пачхьалкх кхоллийта тхоьга. ӀатӀе хӀара хӀора шу нах йоцу хӀума шу доьзал шан луш ма ю оха и маршо. Но шу йий, къамел дац цу тӀехь, аша ответственность яхьа езар ю. И ответственность ца елча, шу доьзалшна иза дан мегар ду моттар ду. ЖовхарсцӀий цара иза кӀенташ ара а лелхина, шайн цӀий Ӏенош кхоьллина йолу пачхьалкхо шуна елира и мер, шу ца дешара цунах. Аша кӀега а ца Ӏаккхий и, шайх дина сий, КГБ архиваш кариъчи, шу проституткаш просто кӀега ма ца Ӏаккхий шайна дина, нохчийн къоман кӀенташ шайца лаьцна гӀиллакх кӀега ма ца Ӏаккхий аша, душман долуш. Ну, хӀинца оха и дийр да, оха хӀун дийр ду хаьий, шу хӀора фамилий, шу цхьаъ, шу хьакхалуш ерг государственный должность кхин балхор вац. Дала мукъ лахь, иншаллахӀ рахьман, во имя Отца и Сына и Святаго Духа, во имя Кришны и Будды. Шу Нохчийчохь кхин цхьаъ государственный должности шу хьакхавелларг вац, не то что шу бер, просто цхьана меттехь шуьца хӀу хьакхалуш верг государственный должности кхин балхор вац. Цунах хӀу олу? Шун Ӏедал дуьнен тӀехь долу низамаш шуна хаа хир ду, шуна хаа деза, шу КГБ-но Ӏамийна ма дий шу. И фильтраци вай йийр ю. Ну, шуьга цхьа хӀума боху, шайн доьзалшна мукъана, тхо доьзалшна юкъахь баха неӀ бита, шайн хӀума тӀе а лаций. Шаьш бина болу бид бац хӀокху къоман. Шайн тӀаьхьарий, хӀинца каш ма йоьду шу. Шу уже каш йоьду хан ю. Хьа а дийций шаьш долу долчохь Делахь. ХӀокху спецслужбаш, хӀокху гӀазкхийн спецслужбаш, Ӏарбойн спецслужбаш иштта хӀокху къоман цӀе туьллу оха гӀо дина, тхуна къинтӀера долу, тхо галдойла. ТӀелаца шайн доьзалшна мукъана неӀ бита тхуна юкъахь баха. Тхо церан, вай хӀинца лаьттах доьду вай ша дерш, кхидӀа поколенеш ма ю дуьнен тӀехь яха езаш. Бита и шайн доьзалшна неӀ, чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа шайн доьзалшна буташ просто страшные последствияш ю шуна иза. ТӀелаца шайн хӀума. И дийгал, хьо гнида, хьо ЦК КПСС, хьо придурок. Это, шаьш и Конституци тӀехь динарг незаконно дара ала. Стаг хила каш йоьду хан ю хьан, и дийгал къан ма ве, хьо хӀинца каш ма воьду, тахана кхана бо, вай тӀелаца и хӀума. ТӀелаца шаьш тел болу бид хӀокху къоман тӀе. Нах хила. Шун нохчашна хӀума ца хаьа мотт бакъала, иццал Ӏовдал хетта шуна къам. Ва тӀаккха шу кху къомах муха хуьлу? Шен къам иццал нибри цхьа дӀаяьлла хӀума хеташ, нохчи ву со бохуш, сен лелаш ду шу? Сан ю яхь хӀора къомаца, хӀора къомаца яхь ю-кх сан. Я полякаш ца хуьлу соьга ала хӀума сан кхетамца, я немцаший ца хуьлу, я французаший ца хуьлу, я китайцаший ца хуьлу, Ӏарбой ма аса хӀокху насиловать беш бу, ма ас просто в строй хӀиттина бу уьш, кхетий хьо? Ас балийна уьш кхетам чу. Ас царна лела Ӏамин, ца меги Ӏамин царна. Это, ас Ӏарбой, ас адамалли, ас Ӏарбой, ас Ӏамош бу шуна. Шаьш нах хила хьа а уьлу хьовси, оккха кхул хьалха муха Ӏийна хьовса, со Ӏачу метта хӀинца а хьовса. Ас со чӀогӀа кӀант ву ца боху шуна. Ас адамалла чу юьллу йоцучун, со волу меттехь. Аша тхойга адамалла дӀа а яьккхи, и бида хьожа йогӀу, нехан хӀума хьан тӀе а эца боху, оха шуна тӀе дӀаделла боху. Шайн АллахӀе царна, шайн пайхамаре царна иза гӀамарш дӀа а вай цигахь дахийша, тхо Ӏад дитийша, тхуна Дела вара, тхо кхоьллинарг Дела ву, тхо Дела гӀорта волуш йогӀу дуьнен тӀехь. Это, тхо дӀакхаьчча меттехь, нийсо, бакъо, цхьаъ бен ваца, и ша волчу меттехь, нийса гӀарчӀ аьлла дӀалела гӀерташ, иштта тхуна Дала чу диллина. Суна ца хаьа, мичара ду, объяснить соьга ца долу, дехаш ду и, цӀано, нийсо, и мел дӀаяьлла хӀума елахь цуьнца, нийсо лелайо ахь. Это, мел конченый хӀума елахь, хьо нийса хилахь, хьо Далла гергахь нийса хила, адамашна гергахь нийса хила везаш ма ву. Хьо нийса хилахь, кефир яра иза-м, цуьнан лачкъо мега, хьан ерза, эй, ублюдок? Цу кефиро чу витина ю хьо, конченая гнида, неблагодарная, хьакъ юй, хьо 30, 40, 50 лет кхобуш ю цу кефиро. Хьан бусалба вежарш хьо кӀега а ца Ӏаккхий, хьокхуш вац по сегодняшний день. Кефире хӀума лачкъо мега. Дера ца мега нохчичунна цхьа а хӀума лачкъо, цхьанний нахана зе дан, цхьанний нахана ямартло ян ца мега нохчичунна. Ша нохчи валахь-м ца мега. Болтать еш валахь мега цунна, хуу. 8 шо ду со араваьлла. Ас-м ца дина цхьанний къоман зе. Я сайн доьзалиг ца дайтина, я айса а ца дина. Дехьа сан доьзало цхьанна зе. Цхьанна зе дай чу волахь сан доьзал. Цунна цхьа а полици ца оьшу, цхьа а цу ас дийр ду цунна дан дезарг. Ша вахь волахь сан чу. Цхьанна любой, цхьанна бош хила яц, муьлхачу къоман цхьанна зе дай, шен бехк болуш чу волахь. Хьан ерза шен ублюдкаш, нохчаша шена чу гӀулла дуьсташ ша дерг. Хьо чу лелча, иза зуда ца хьоькхуш. Чу хиъна мегаш дери. Эй! Эцци ялийна шуна русский Иван ю шу уже хьадисаш цӀандеш. Кхета шу? Пидорас яц русский, конченый ублюдок ю ахьена. Ана дин пайхамарийн тӀе цӀе кхуллуш ю. Хьан дерзиш? Иш шо ду, эхь ма хета боху. Европейский цивилизаци, россиянаш, хӀун динаш цай нормально, тӀа нохчи къам хьахде цу юкъа. ХӀунда ца хьахдо, хаьий шуна цо цу юкъа нохчи къам? Вообще интерес йий шуна? Вайна и тахана противно долу. Аша представь, мой векехь вай дайша и хӀума, и къамел шайна юкъахь динчунна хӀун дийр дара? Тахана вай дегнаш дац, до вай варий дайша иштта генаш царна цӀийца, даьхкаш тӀум доьлла до. Тахана вай и беха хӀума хеташ долу. Аша представь дой, седьмой векехь вай дайша и къамел шайга дича цу нахана хӀун дийр дара? Просто ойла йой аша. Бехк ма биллаш, Дела, сан дийцам кхин чекхво кхунна яц. Дала нийсонан тӀе нисдойла вай, Дала. Суна оцу чохь мел ло кхетам нийса болу кӀант веза ву-кх, деши мех ву-кх суна. Египтехь, пирамидехь, весехь, деши мех ву-кх суна. Суна сайчул хьекъал гена долу кӀант суна веза ву-кх. Дала Дела реза хила цунна, дений, нанний олу-кх ас. Ма дика ду хьо волуш волу, хьо кхиъна дений, нанний Дела реза хила. Ца олу, цхьа хӀокхара санна зуда хьоькхуш чу а воьдуш, хьо чӀогӀа вуй, нохчичунна юьхь дуьхьал ца гӀули, нохчи. Нохчи, и кӀант дӀавахча тӀаьхьа олуш хила диканиг. Маршо, дика, чӀогӀа дика, просто даггара. Я даже не хочу тебя останавливать. Продолжай. Да вот так. Вистхуьлуш нах а бу, паргӀат дистхир ду вай, ша вистхуьлуш, вистхуьлуш. ЧӀогӀа хаза йира, чӀогӀа хаза йира. И вара кхо, вон вара имени. А, и Ширлам или кто-то там был. Суьйре дика хуьлда шун массеран. Марша догӀийла. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, барз. Суна хӀинца дуьйцуш лаьтташехь хӀун дагадеана алиш, и до историк ву ша бохуш, Башлам боху, мудазон яц, Башлам, хьо чохь ладугӀуш Ӏале, хьо таг елахь, хьуна хӀун нохчийн истори хаьа, хьо хӀун историк ву, хьан бухашка гина, хьан бухашка гича, хьан бухашах бидӀаш йогӀу, Башлам. Это, хьан воле хьайн бух цӀанбе, Ӏарбой бидӀаш йогӀу дин цӀанда ца гӀерташ. Хьан воле хьайн бидӀаш яьлла долу цӀог дац, и цӀанда хьажа, говно хьо майра йолу, кхетий? Хьо до охьахиъна, нахе, не дин будешь, отщепен, тумцо, отщепен, тхо родительш муш бу хьажа гӀерташ ву я? Тумцо, хьан ерзал пидорас хьо майра йолу, сан нана, хьо говно и, хьо говно. Хьо санна йолу говно шо къоман юкъахь ца ялийта, ахча луш доцуш а, зарплата доцуш а, школе лелла 37 лет, школе учительница болх бина ю сан да, сан нана. Сан да, иза гӀишлош еш, шен дешна волчу, прораб болх беш волуш, иза гӀали чохь больницаш, школаш, шен ден букъ беш, иза лелла ву сан да къахьегна. Хьо пидорас хьо майра йолу, хьайн да-нана дийца, хьо хьан ваша боху пидорас яц, шу пидорасаш мичара йолуьйту йогӀу къоман юкъахь? Шу хьенан дений, нанний хӀума ала гӀерта шу, нехан кхетам кхин бара аьлла. Хьайн вуьйлуш еш нах боьрша а елахь, хӀокху чу гӀулла дац шуна, цхьана охьаховшийна дист хуьлу вай, боьрша йий шу шайн дин, шайн кхетам, шаьш хӀокху къоман хуьлуш ду охьаховшийна тхоьга дийца, тхо тӀедогӀу шуна. ГӀовш кхетиш, Закаев хьоьга боху, шуьга юха-юха бан де, шу ла а дуьйш, хьо чуьра вийрискаш еш, Ӏаш ма ду шу до цӀа а кхоьхьуьйтуш, цӀера ФСБ-н, МВД-н массо а пӀуьрг дӀа а кхоьхьуьйтуш. Кхетий шу, тхо дайша, наной, тхо йижарий, вежарий битий, шаьш боьрша нах хилахь, тхо иза охьаховшийша, хӀокху маьрша любой пачхьалкхехь. Шу ем яц и, шу хӀунда яц хаьий? Шуьга шу кураторш ма ховш, шун бакъо, шу жӀаьлеш ду. Шу иштта дацахьара, шу тхуна тӀе, шу тхуна дуьхьал даккха, шу нах хир дара. Шу дам дац. Шу я боьрша, я нах, я сте а. Тхо дайша, Томсо, хьан фамили тӀехь мел верг-м къинтӀера ваьлча, неханаш ма ца буй те цара? А? Неханаш ма ца буй те цара? Говно хьо ма яр йолу. А? Хьайнарг? А, Ашмаков. А, хьайнарг, брат, иншаллах, обычный русский парень. А, хьайчуьнга хӀума, хьан брат Шмаковиг хӀума ца олу цхьаммо. Да, крыша дика бу хьан. Но тахана тхо крыша бац, Томсо. Вай кхоьллина Дело, тхо дайша, наношна, тхо йижарша, вежаршна тӀехь аша мел латтинарг ди, оха шуна шайн варий денаг ца оьхуьйтий, оха шуна хӀара дуьне тӀарал гац ца дой, шуна моттана дӀайолу нохчий ю шуна тхо. Оха шайн хӀун до хьовсийша? Оха шайн просто хӀун до хьовсийша? Гниданаш еш ма яр йолу. Салам, маршалла ду, маршалла, там, тамсин, хӀумам ца Муха эр ду хьуна, эцу хӀуман тӀехь, маршалла. Цхьа хьуна хӀумма дахь. Адам, Дела да, хьоьга дийца гений ду, хьо дукха дуьйцу, Адам, хьажа, Аллахах теша ву, я Делах теша ву, ала йиш йий хьо чохь? Дера йиш ю, Дала мукъалахь. Адам. Со, Делахь, со муха теша ву хьайна? Муха теша, баде, со баде, со баде, дукха дуьйцу, Адам. Со хьай дӀабаьхьна уже, хьажа, со уже хан яц. Хьо Аллахах теша ву, я Делах теша ву? Суна Аллах, Дела цхьаъ ву. Цуьнан микрофон мила волчу ван, Делан дашна дӀае, со цуьнга маста яц шуна кхуза. Дела, маршо эр ду ас, разный цӀераш ю хьан дац, дика дуьйцу хӀинца цхьаммо эр ду хьуна, хьуьнца хьо вахана дац, цаьрца цхьаьний ахь йист ца яьккхичи, цара я хьатоьхчи, дӀатоьхчи дац, муьлш уьш балахь, и мостагӀий бац, бу бохуш берш дац, хьан чуьра хуьлуш бу уьш. Таханлерчу дийнахь и мода ю иза дац, хьан чуьра хуьлуш дац, селхана дацара иза. Тахана иштта нисделла хӀума дац и. И хьан чуьра балахь, и мостагӀий, дехьа балахь, и сехьа балахь, разница яц иза дац. Ахь хьайн даггара аьлла хьуна, аса а сайн даггара аьлла хьуна, эр а ду хьуна Дала мукъалахь. Иштта кӀентий шорта а бу, эр долуш а бу. И элча а тоьаш ду иза дац. ХӀокхара обязательно лета везаш вац, хӀорш латтал дац, нах а яц хӀорш дац. ХӀокхара царна тисваллал нах бац хӀорш. ХӀокхара царна дов лело нах бац хӀорш дац. Цхьа а агӀо яц хӀокхара. Ну, селхана томара хӀокхарна гайтина хьуна, тахана гойтуш а ду хьуна, царна хаа а хаьа хьуна. Шайна тӀекхетташ дац, шайх куьг ца Ӏуттуш дац, шайн дӀаоьхуьйтий. БӀаьрий хьожий дац, берза амал яц, царна сиха йовза хьуна, дика йовза хьуна царна. Дац, хьажар мел чӀогӀа девза хаьа хьуна, жӀажжа дӀаоьху хьуна церан дац, селхана дац, шариатский гвардиш йина дац, кӀарура Ӏаьржа хӀумаш йоьху, шиъ стечкин оьллина дац, и нана даккхий дац, цхьа шуьйрий долуш, и уьш а доьху дац, ши тӀам дӀайса а бахийтина, цхьа кӀант хилла дац, дӀаволавелча, иза мел тӀе марха гӀортийша, и шена берза амал гича дац, ма дӀаэгӀар церан. Царна селхана а гайтина хьуна, тахана а гойтур ду хьуна, кхана а гур ду хьуна царна. Ну, бакъ хӀун ду? Обязательно дац, кхана дац, батош йогӀий я хир, хечеш маж яйтарий я дац. ДӀаала йиш йолуш, и дӀаала долуш ду-кх вай иза дац. Аьлла а ду вай, эр а ду вай. И вайга ца алийта дац, цхьа а вац, вуй, тахана ала йиш йолуш ду-кх вай. Дуй? ХӀокхаьа цхьа хьоза дӀакхаллахь ала йиш ю-кх вай. Юй? Шозза кхаллахь, кхузза кхаллахь ала йиш ю-кх вай. Юй? Олуш а ду-кх вай. И олуш дерг дац, борш дацахьарий, вайх мел кӀезий хир дара дарий? ХӀа? Вайн ма юьхькӀам хир бацара ваьш, эцу дӀаолуш долу хӀумах ваьш догуш далахьарий. Уьш богур бац. ХӀунда богур бац цара? Олург борш дац, дуьйцург борш дац, лелош дерг борш дац. Ну, факт ю, юха эс тӀе вогӀу сан дац, вешан бух болуш нах ду вай. Тахана 25 шаре ваьлла, 30 шаре ваьлла жима стагана ца хаьа вай бух буй. ХӀокхара хоуьйтуш бац и. Ну, вай йиш яра тахана хаийта. Хаийта дезара вай вешан бух буй, вешан тептар дуй. Милча чу веача а дац хӀара вай антитеррор. И вовшах чу веача шу тептар дуй бохуш, эс наха мел хьийзаво и таг. Хьая, селханлера, тахана а садике лелаш бу, селхана лаьлча а ца мега кхаьна, тахана а садике лелаш бу хӀара нах. Валла, вай первый класс ю, второй класс ю, циге дан ца мега, а? Циге ца боьлхуш, да? ХӀуй, эц садикехь атта ма ду лела, хӀунда ду, беззаботный ма ю цигахь, жизнь. Аьлларг деш, до, вуй, вожатыйчо аьлларг деш, ши лелчарна вужу ма ву, да? Цу ма тӀехь. Ну, тахана вешан хӀума дуьйцучу хенахь, цхьана а меттехь вай юьхьӀаьржа хӀиттина а дац, я хӀуьттур ду аьлла меттиг бац. И вешан дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь вай дог вале йовха яцахьара, вайна хуур дарий дийца, а? Вай даккхий дийр дарий? Дийр дацара хьанора. Цундела хуур ду вайн кхидӀа а, вешан хӀумах даккхий а деш, лелаш далахь дац, хӀокху дуьнен чохь дац, цхьа а дин дац вайн дуьхьал хӀотта. Цхьа дин-м дац, Дала кхоьллина и бакъдолу дин адамал ю, и адамал вай царна йош ю, тӀаккха вайна дуьхьал хӀотта хӀун хир дара? А? ХӀун хӀоттор дара Дала? Факт ю-кх иза. Цундела дӀааьлча а тоьаш ду хьуна, дог вайли хилча а тоьаш ду хьуна, дац. Аш уццул кӀентий бац хьуна кхайцани йист яккхара. ХӀорш вуй йо, дац, кхайца дӀалелош долу дов, цхьа бурш чекхдолуш дерира, один момент, дац, юьхь-дуьхьал хӀоьттина, дац, ца дора, хӀокхара кӀезий агӀо йой, дац, уккурш тӀехь йой. ДӀа а йоьлхий, дац, цхьа тешнабехке хӀумаш лелайо хӀокхара. Тахана, до, анти хьакхойкху хӀокхара, важа хьакхойкху, важа хьакхойкху, массарна а хаьа-кх вайн. Уьш тешнабехк бай-бай кхин борш нах бац, а церан динехь мегаш ду и тешнабехк бан. Царна магийна ду иза. Царна тептар делла, тешнабехк бан а мегар ду шуна, дуй баа а мегар ду шуна, къар бан а мегар ду шуна, и бохуш дац. И тептарш делла царна, кхин ерг елла царна, ца делла хьуна царна и кийрахь долу доггам. Ца делла хьуна царна дац, вай вара дегахь хилла йолу деналлам ца делла хьуна царна. И цӀий царна хьадохуш долу и дац, и адамалла бохуш долу хӀума шаьш лайш дацара аьлла дац, и дага а ца деана хьуна царна. Шаьш лайш кхоьллина ду аьлла хета хьуна царна. Цундела лай амал ю цаьргахь. Церан яц мышление, церан яц ойла гена ягӀийтина дац, ягӀийта а ца лаьа царна. Царна а садике лела лаьа, эцу садикехь буьтур бу вай уьш. Просто вожатийнаш диканаш хӀиттор бу вай циге. Хила ма безара цӀена хӀума дуьйцуш берш, цӀена эцу бер царна лела хууш берш, эцу берийн муха дехьавала веза, муха сехьавала веза. Далла хьалха хӀара нийса ду, нийса дац бохуш вай вара даш ма дийццара. Далла иштта баха ца бохуш, Далла хьалха нийса ду, дац. Далла хьалха товш ду, дац. Далла баха бохуш, иштта Ӏилма долуш вай вара дегахь нах ца хилла, вай Дела бакъвина, и цуьнан хьекъал алсам дина, и космос кхоьллинарг, хӀара ша долу хӀума кхоьллинарг Дела вуй вайна хиъна, вай дайшна а, царна а, царна а, массарна а хиъна, цундела и Дела хӀума деза а хеташ, Далла баха бохуш хӀумаш дийца, эхь бехке хилла вайн. И вайн цкъа а товш хилла а дац, и товр а дац. На все времена ву и, и Дела. И тахана долу хӀуманна тӀехь йистйоккхуш, хӀокхара а хӀокху бусулба динехь а шайх тара во цара и дац, шайн санна хьекъал долуш санна, шайн санна мышление йолуш санна, хьажахь, ша долу хӀума кхоьллина волу. Космос, кхин ша долу хӀума кхоьллина волу, хӀокхара шайх тера, хӀара мегар даций, хӀун ши ког иштта хӀотто безий, ши черло хьан шай мышление царна адам дина хӀокхара цунах. Дац уццул развитый волу и, дац уццул Ӏилма долу волу иза, хӀокхара шайх Вахархо, вахархо, Ӏадашо, да, хенагам, оьгӀаз вой дон. Онца оьгӀаз вочу Дела представить ве. Ну, примерно иштта ду-кх иза, настолько вай переживать дан оьшуш хӀума дац, хӀунда аьлча цӀена нийсо йовза а йовзуш дац, и дийца а хууш. Вайна и дийца хаьара вешан бухах жоп дала хаьа вайна, вешан бух буй хаьа вайна, цундела уверенность хуьлу вайгахь, тӀаккха и дийца хаа а хаьа вайна иза, ала а хаьа вайна. Вайгахь и дацахьара, и бух вай вешан бацахьара, вайна хуур дацара и хӀумаш дийца. Вайна Дала уццул Ӏилма а лур дацара, вай йиша-вашо, шича-маьхчо, дайша, вара дайша, цара уццул хьекъал лур дацара вайна тахана хӀара дийца, хӀара муха дийца деза а хоуьйтур дацара вайна, хуур дацара вайна. Цундела вай лайш хьалха лелла дац, лайш хьалха хьалакхийна дац, лайш агӀо дац, амал йолуш дац, цундела вайна и ца деза и лай бохуш долу хӀума. Делан лай ву аьлча а ца лало вай. И доцун дела иштта. Вайга лалур дан. Лазлур ца лало-кх. Вешан синош ца хаахьара, вай синош хаьа. Цундела паргӀат хила деза вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала мукъалахь, цхьаьнгге хаьттина а доцуш дац, маслаӀате нийса хӀуманна тӀе догӀур ду вай. Вай лулахой, вай йиша-ваша, вай шича-маьхча, вай гергара нах мел берш, уьш французаш балахь вай девзаш, англичанаш балахь уьш вай девзаш, тӀаьххьара и вай бераш, Дала мукъалахь, вайх баккхий бийр бу. Уьш баккхий бийр бу вайна лела хаа. Ша берш, аса хӀинца перечислить йинарш. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, диканехь гойтийла кху кӀентий. Для наших. Роберт, Роберт, эца вахархо къамелан тӀехь гина ца лакхача гӀуллакх хир дац хьан, луург де дам. Я боюсь, я боюсь, всё. НаьӀалттӀаганна хьо цу чохь техкинчу декъаш чу куьйгашна, дуьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. НаьӀалттӀа хӀоттана хьан гуьцах йоккха еш хьийзинчу хьананна, хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна, даймехкан яллартхо, даймехкан яма. НаьӀалттӀа дадийна хьо кхиош цо хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьатарна. НаьӀалттӀа некъашна ахь цу тӀехь мел ечу доькъучу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна, даймехкан ямартхо, даймехкан ямартхо. НаьӀалттӀа Ӏуьйрашна хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдинчу вашаллин куьйгана. НаьӀалттӀа даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна, даймехкан Что делать? Что? Ямартхо, даймехкан ямартхо. НаьӀалттӀа маттана хьан багара дуьйлучу дӀайшечу дешнашна, сергала доьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. НаьӀалттӀа оранна мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу наьӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна, даймехкан ямартхо, даймехкан ямартхо. НаьӀалттӀа вахарна дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах Ӏехош накъана ахь дечу хьехаршна. НаьӀалттӀа заманна хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, Тхуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, Даймехкан ямарт кхо, Даймехкан ямарт кхо. НаьӀалт дӀаваларна хьо велча хьан тезет хӀотточу нахана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. НаьӀалт хьан кошана, хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, цу беца бос хазбеш хир йолчу серлонна, Даймехкан